Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal linde, payngal ngal nandayɗe a payle. Salmina on, lando si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, no anndirɗon non. E mi anndintinno on ka PS TV en départ ɗo, sabuna ɗon anndi. Enen ɗe wondi e jamaa on, kala ka yaaruɗen, haray jamaa on no hittini telen ɗon. Haray non ka PS TV ɗo, watta tultu sakko leeta. Sabuna ko feƴƴata ɗo kon, wanaa ka birdi birdi. Haray non ato a naatude, min ko mi tori ma, mi jeeju ma. Parce que ɗa anndi paykun saare so naati, o nandayɗe a payle. PS TV ko huunde teddunde, teddungal e needi, ko tawata kadi ko référence marɗo doole. Ko senndutugol. Ko ya naatu tun partager. Y a pas affaire d'égoïsme. Haray musiɓɓe wonirɓe Dakar ɗo buy noddi lan ɗo jooni. Ɓe lanndike lan wo pourquoi j'étais pas à la rencontre de président Cellou Dalein. Ɗon anndi paykun saare neeɓi on haalande piiji buy kono mi anndaa son famay. Tagaaɗo, wawa hoore ma, ta wawa hay wa gooto. Teddin hoore ma, respecta hoore ma, yaha ka noddaɗaa e ka hollitaɗaa fii mun. No wawɗaa wo, hay si ka paykun, hay si ka mawɗo, sa woni ka place ma, gooto mankataa ma respect. Menen, ko service guinéen men woni. Men yiɗi président Cellou Dalein, men jokka birdi birdi. Donc, menen hocco cikko waɗa birdi birdi, c'est pas ça l'essentiel. L'essentiel on ko honɗun? Ko ya meelu litma on, e hoore ko jama on anndi kon, e hoore abonnéɓe ma ɓen. Onon nodduɓe la fof landi aɗi mi yaana e fus, c'est le contre-temps. Ce qui reste, ça ne nous concerne pas. Nous, notre combat, c'est pour toute la Guinée, c'est pas à cause d'un parti. Paykun Saare reste d'humeur parmi sa génération. Min mi doganta gooto de, feƴƴino ɗon. Si dépassé, c'est calme. Kala ka yiɗa Paykun Saare, anndu ara imo teddina, imo respecta, imo hollita. Ara men doganta gooto de. Mi wonde e au milieu de jama ɗo fof mi dogana goɗɗo. Mi feƴƴino ɗon min kon payngal saare quoi, tu vois. Donc, ne vous inquiétez pas, tout va bien aussi. Il y a rien de mal. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare o saa'i ɗo. Ɗon anndi o titre ɗo tawo, min waɗi Colonel Doumbouya alerte. Ko honɗun woni o alerte ɗo? Ɗon anndi hannde mottondirano ka CRPG. Ay lan anndini on e saayji ɗin fow, e piiji ɗin fop, e nokkeeli ɗin fop, e kono kala ko wonirta, min neeɓi on haalande yo jama on faamu ko honɗun woni ka tigi. RPG ɓe, min neeɓi haalande Colonel Doumbouya, wata o welsindo e ɗi bandiiji. Wata o welsindo e ɓe délinquantɓe. Kono ɗon anndi haala mo alaa jogetaake. Sa haalande lanɗo leydi yo wattan yila, yo wattan yila. Sabuna hannde, o yi'i ko ɓe menasi kon Colonel Doumbouya. Ko ɗun waɗi si mi inni, hiɗen duwa wallitagol Colonel Doumbouya. L'homme fort du pays. Sabu quelle raison? Hiɗon anndi Colonel Doumbouya ka o sorti en ɗon. Kono haa ni no woodi wonɓe puusude catastrophe. Ko wi'etee kon fii piitugol mo e leydi. Ko ɗun non men sali. Ko ɗun waɗi hannde mi yewta e piiji buy, mi anndintinna on kadi ka hoore leydi ɗo. Waɗu littu ma on ta waɗir sabu goɗɗo. Waɗu parce que hiɗa gayna. Waɗa huunde parce que tu es capable de le faire. Vous comprenez? C'est pour cela nous sommes différents. Aujourd'hui, je suis le seul blogueur guinéen. Kala ñande mi faala, mi sanjindira e page ji. Millier on jentito Paykun Saare. Sabuna, ɗon anndi ko mi jonnata on kon ko ko yoni, ko dose normal, wanaa huunde feƴƴutunde. Ko ɗo mi weltanto ɓe Atlanta ɓen, Madame Wan, hay si ko Madame Diallo, meɗen men noddan Madame Wan. Kala anndutuɗo Paykun Saare o say kono kala ko woniri, lan big up mo. Ko sonnaaɓe welɓe fiya bede, mi holla on nani ɓe addani en ɗo de. Ha bela mi ara, PS TV o banda. Ye mo waɗani ma weltano mo. Hakkunde Allah. E o tan. E payngal ngal ka saare. So naati ara wana birdi birdi. Haray Madame Wan, big up à vous. Vous voyez, l'argent est venu. Donc c'est une, ɓe yimɓe waɗanooɓe lan. Min ko honɗun mi yoɓitirta ɓe? Ça me fait droit au cœur. Si mi neɗɗo no waɗande lan. Bon, ça me fait droit au cœur, en fait. No, tout ça là, ko ɓernde an ko, en fait. Et merci beaucoup pour votre soutien quand même. Min, hay ko ndaaroton lan kon tun, ndaaroton lan, ƴetton tanji mon ɗin ndaaron lan. Et vous partagez mes vidéos, ça me fait droit au cœur. No, mi wata on haalande ko en fait. Pour votre considération, ça me fait droit au cœur. Donc, dans ce cas, hande musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare, jamaa on hino duwa wallitagol moƴƴa Colonel Doumbouya. Très fort, parce que hande min laaɓaniino wi'imi awa haa gooto o alaa sinaa enen. Wallay ɓe yimɓe waɗanooɓe lan. Woɓɓe innata mi haalu, woɓɓe inna yo mi wowlu, woɓɓe no inna, woɓɓe si waɗani lan sagu na yo mi haalu fus, ko min nu tun merci. Mais ɗon anndi, ça fait, je sais pas comment même dire. Ça me fait tellement droit au cœur quand je vois quelqu'un qui me regarde, qui prend son temps, et puis tu payes la connexion. C'est pour cela que je vous dis, il faut tout qu'on respecte les femmes. Sur ma page, rewɓe ɓen ko teddinteeɓe ko en fait. Meɗen hay gooto minimisata ɗo debbo, en fait, non. Ça me fait droit au cœur, en fait. Quand je vois quelqu'un qui laisse tous ses programmes, la personne faite pour moi, et puis tu prends ton temps pour me contacter, parce que min, à heɓugol contact an, c'est un peu difficile, quoi, en fait. Parce qu'il y a des gens qui m'appellent, ben, na Paykun Saare kanko mo manti, Paykun Saare, il est ci comme ça, il est ci comme ça, mais ils comprennent pas les choses, quoi, en fait. Parce que quand on n'a pas de même programme, on peut pas avoir de même vision. Quand on n'a pas de même programme, on peut pas avoir de même objectif. Donc, dans ce cas, avant d'avoir d'abord 1000 personnes pour la première fois, première direct sur cette page, PSTV, je vais d'avoir mes chers abonnés. Lan anndi lan mari abonné ɓe hara ko vrai ɓe, hara wana bidon. Je demande 1000 partages. Parce que ce soir, c'est pas comme d'autres. Wana ka birdi birdi. Min piiji an ɗin ko original quoi. Si fow no waɗde blog, si Paykun Saare naati ɓe posoto. Je demande d'abord 1000 partages, chers abonnés, parce que ɗon anndi ɗon gayna, na on bidonji quoi, vous comprenez? Déjà avant de bouger, avant de bouger, je demande 1000 partages, s'il vous plaît. Parce que na hiɗon waawi, hiɗon gayna programme ji ɗi, 1000 partages seulement que je demande. Pas de plus. 1000 partages juste, on bouge. 1000 partages, on tape les boutons. Chers Guinéens, chers compatriotes, nous sommes déjà nombre de combien de personnes? Yeah! Paykun Saare ce soir, il vous demande 1000 partages. Avant d'aller, en yadda Abi Fatako, fow fotaali, ay ɗon anndi si no wonda, haray fow fotata, ɓe Belgique ɓen kay no salmina, hein. Voilà! 1000 partages. Yeah! Tan taran, tarararararan tan. Ah! Ka fow fotaali. Ta yennan, parce que min fuu si mi bonnaama. Ta yennan. Ta ar ka page an yennaa lan. Ɗum moƴƴaa, ɗum ko annga respectugol hoore mun non. Acce, mi yiɗaa yaltingol buy Facebook. Acce argol e page goɗɗo, tawa o welataa on. Yennon mo. Daari siga ɗum. Ɗum na comportement labaaɗo. E taare page goɗɗo yennaa mo quoi. Ɗum ko anngal civilisation non. Fow fotaali, Alla tagu yimɓe ɓen, fow fotaali ne. Ta yennu goɗɗo, si o welataa ma, terto mo. Kono woɓɓe, si ɓe yiɗaa ma, hara hiɓe ɗon, hiɓe yenna ma. Na woɓɓe ko jooma barki. Seede fow fotaali. Ka. Seede fow fotaali. Ɓa woɓɓe ko jooma wonki. Ah. Seede fow fotaali. Woɓɓe karansi waalo. Hay. Paykun Saare. Ya, bonsoir à tous. Woɓɓe karansi ñaama. Wo yimɓe ɓen no wowlane, kono kulle ɗen faamondirta. Hay sa inni kulle ɗe watta ɗe yenne, ɗe yannete, parce que ɓe wi'e pular. Hay fijuduɗa e mbeewa mba ƴakkete limte. Min non haa jon alay ko yennoton mi goy. Parce que nde ɗo yennammi, je vous mets derrière. Seede fow fotaali. Ka woɓɓe ko jooma haala. Ka. Seede fow fotaali. E ko jooma haala. Woɓɓe no wawɗa, o no wawɗa. Ay tun hara hiɗa metta ɓe, ɓe ndaara ɓe tawa ko ma ɓe yenna mo. Fow fotaali ne. Wala musiɓɓe darooɓe Paykun Saare o say ɗo. Ɗon anndi no woodi yimɓe, accee lan noddugol, s'il vous plaît, c'est pas un débat ouvert. Ko yimɓe dow lan noddude ɗum o, ko fiyon ɗum yaali ka rencontre présidentielle. Accee o pocco pacca mon. Musiɓɓe wonɓe darde Paykun Saare, wonɓe lan noddude, je vais pas aller juste dans ce thème. Kala kon yaali lan, taw nodda, min kala ko feƴƴata Dakar ɗo, miɗo anndi. Tout ce qui passe ici, ça passe par ici. Si on yalla nokku goo, vous devez pas être dérangé, quoi, en fait. Je suis de cœur avec vous. On yi, oh là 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 là, hey. Kono kamɓe ɓe jaɓata. Min ni on kon ɗum waɗi, ala. Ota, min patta, s'il vous plaît. Paykun Saare ka woni ɗo, je suis un leader. Je suis un guide. Eh Allah. Anndi non min ɗum ɗo weltaa lan, parce que sa noddi lan mi kuppi mi jaɓataa ɗum. Ah, kono woni siga ɗi piiji ɗo. Ah, accee onon kadi quoi. Faut y comporter. Quand tu appelles quelqu'un une fois, deux fois, trois fois, il te coupe là. Il faut avoir quand même la conscience de te résumiser, te mettre à ta place, you know. Kono an, a nodday goɗɗo o kuppa, o nodda, o kuppa, o nodda, o kuppa. E ala! E wottan, c'est pas normal. Woɓɓe wolati ɓe ne, non, Paykun Saare, ɗa andi aran fa, on faami fop. On faami, parce que moi, je veux pas cela. Je veux pas cela. Mi sa noddi la, mi kuppi ma une fois là. Il faut que tu acceptes. Je demande 1000 partages, s'il vous plaît. Chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarugol. Min Paykun Saare, je reste d'humeur dans mes luttes et dans mes combats. Min mi wata wi'ude ya yiɗa. Fii la metta ma. Si la metta ma naturellement ignorant quoi. Sa yiɗa la, faut me ignorer. Ara, a ndaarata la. Andi, Facebook est facile quoi. Ils vont te, ɓe waɗan ma piiji ɗin fop pour ne pas regarder ce que tu n'aimes pas. Et je te demande, quand tu n'aimes pas Paykun Saare, justement, il faut masquer ma page sur ton compte. Mi sokka juuɗe. Min mbi mbabba ko jeeji goɗɗo yo ndaara. Min ko énergie am mi woni sunnude. En fait, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan noddugol de gauche à droite, des appels depuis 18 heures. Ils me demandent pourquoi je n'ai pas été à la rencontre de Cellou Dalein. Et président Cellou Dalein, je le respecte, je l'aime beaucoup. Mais vous savez, nous sommes des hommes très influence. Paykun Saare, a wata mo yi'ude ka woni wo. Min kala ka yi'ata lan. Den, mi yata ka mi nodditaaka, mi yata ko mi hollitaaka. Moi, je suis un leader. Ce qui me concerne, moi, chaque 20 heures quand je viens, je vous donne mes informations. Tu es d'accord? Tu n'es pas d'accord? Nous, ce qui nous concerne, c'est l'actualité, c'est pas le reste. Donc, onon wonɓe lan noddude fii ɗum, mettez-vous à côté. Ça, c'est pas mon problème. You know, ce qui reste clair, notre objectif, on veut voir Cellou Dalein à Sékhoutouréya. C'est fini. Le reste là, les rencontres, c'est pas des rencontres. Ko onon haaja yiɗugol e Cellou Dalein, walla si yiɗi e Cellou Dalein, ça vous change quelque chose. Nous, on est des leaders. Menen ko lamɓe ɗaɓɓitata men, menen ɓe doganta lamɓe. Nous sommes des leaders bien confondus. Nous ne sommes pas besoin d'aller derrière qui que ce soit. Menen ko arɗo ɗaɓɓiti men o, men yiida mo, ɗaɓɓitaali men o, meɗen jokki haaju amen. Nous sommes dans notre lutte. Haray musiɓɓe, woodi buy wonɓe commentude ka page am, ɓe inna wo min ko mi raciste. Wanaa mi raciste, hein. Je suis pas un raciste. Mais juste, je suis différent parce que min, mi wata waɗugol escroyaagal, mi wata yiɗugol mo yiɗaa lan ko, en fait. Min ɓi mbabba ko waɗani goɗɗo innugol, ala yiɗu ma, hay sa yiɗaa lan, min mi ala e ɗum. Min sa yiɗaa lan, mi yiɗaa, sa faalaaka lan, mi faalaaka ma. Kala no wawɗaa, min ɗo wayi wa hoore am. Min gooto ɓuraa lan. Min kala ɓurɗo hannde e kon ɗum, ko korɗo ma o ɓuru ma ko aduna ɗo. Min gooto ɓuraa lan, fop ko min ex aequo. Allah tagan tage, si ka leader tu es, aya woɓɓe no lanndo ma, o tu es toi, tu es qui? Tu es toi. Si on te demande toi, tu es qui? Haray anndu ko an woni an quoi. Non, min ta gooto lanndo lan toi, tu es qui? Tu me demandes ça, je te renvoie la question à la dernière énergie. Min mi jaɓataa ɗum. Min mi jaɓataa un individu me demande toi, tu es qui? Annda. Nani ɗum no lanndito, wo ko Paykun Saare mo mi anndi on ni. Non, on s'en fout de ça. Ta lanndito ko hombo woni an. Ko an duwa lannditaade qui tu es, nous on connaît nous, qui nous sommes. Haray musiɓɓe, ta yiɗu mo yiɗaa ma. Ko watti e ɗum, félicitations à monsieur Beya Diallo. Je demande 1000 partages. Musiɓɓe, sa waawaali yiɗude mo ma on, a waawataa yiɗude e hoore ma. Hannde a yi'ay ɓe lannditoo ka page an, wo fii honɗum mi felsitataa ɓeya luttuɓe. Parce que mi alaa haaju e maɓɓe. Ça ne me concerne pas leur poste. Ça ne engage que les personnes qui les aiment. Mais min a waawataa lan oblige'ude yo mi felsutu mo mi faalaaka felsutude. Vous comprenez, c'est pas mon problème. Aujourd'hui, je suis activiste, blogueur média international. J'ai pas besoin de féliciter une personne que j'aime pas. Si mi felsiti goɗɗo ka page an, si ɗa faalaa wonana walla accaa ɗon. Mi wi, hay pullo noma ministre de cabinet, mi felsitay. Parce que ça me va au cœur, ça me rend heureux, ça me fait plaisir. No wela mi ka ɓernde si mi pullo no noma nokkel kaari hara wona pullo ɓi birdi birdi quoi. Vous comprenez? E aya woɓɓe hay si siɗɗo maɓɓe nomaama e nokku, hara ɓe moni, hara ɓe, il ne peut pas ressimiser. Sa weltanaaki mo ma on, a weltanto mo annda. Sa weltanaaki nanoowo ko wowlata on, si miɗo wowla français ko mbi mbabba. Quand je parle français, appelle-moi clochard. Quand je parle français, appelle-moi un chat. Jaɓata, Min mi parlata français. Y'a quoi, toi? Hein? You man? And you crazy? A yi'a yimɓe ɓen ɓe ara ɓe ajoute ka page ma, ɓen nano parle en français. E si min ni mi haalta français? C'est pas mon problème. Aujourd'hui, les blogueurs qui parlent en français là ne sont pas suivis plus que moi. Ils n'ont pas abonné plus que moi. Pour quelle raison moi je parle en français? Min en français. Dans ce cas, chers Guinéens, chers compatriotes, no woodi musiɓɓe men, ɓe yiɗaa hay pullo nommé ministre au gouvernement. Hara si ɓe yii musiɗɗo maɓɓe pullo, hara hiɓe moni, hiɓe hiɓɓi. Kono nanditanii lan, ko mi woni kon yi'ude ka leydi Lagine, partagez au maximum. He! Awa Colonel Doumbouya no nomude yimɓe buy. Bus, tawnooɓe kañum kadi ko maa ɓe nommé, parce que y a des gens, sa waɗanaali ɓe ko ɓe faalaa kon, ko yo ɓe yenne. Ko habitude mon. Sa waɗanaali ɓe ko ɓe yiɗi kon, ko ɓe faalaa nande kon, ɓe yennete neene e baaba, ɓe sikka non hara ɗum dérangete. Mi yacca kay ɗum. C'est pas mon problème. Tu m'insultes parce que je ne vais pas faire ce que tu veux. C'est ton affaire. C'est ton problème. Chers Guinéens, chers compatriotes, Monsieur Beya Diallo, l'homme fort. Mi salmina mo sabu grand jangon Boubacar Sidi Diallo, le fédéral de Queens. Ɗon andi aduna ko sabu yarete. Ko ɓii wuɗaaɗo tu yata kellana mo anda. He, sa acciti ko anduɗaa kon a tampay. Sa acciti ko anduɗaa kon a naati e ka anda, a naatay e fenaande. Sa yahi a waɗi ka anda, ka jangana, ka faamana, a naatay e penaale minnuma. A naatay e birdi birdi. Ko ɗum min e, mi naɓa hoore an ka mi hewta. Mi ƴeŋana ko mi hewta sakko mi piito hara mi mema. Mi wi Monsieur Beya Diallo, félicitations. Je vous souhaite bon sens dans votre poste. Et félicitations hannde. Min miɗo suusi noddugol Beya Diallo, min na a waɗanaali ɗum jeunesse on. Je n'en ai marre. O inna, oui, mon petit, je comprends. Mi ɗaɓɓay no mi gerda. Waɗe. Hannde miɗo waawi innugol ministre de la sécurité on, Monsieur Bassir Diallo. Min na he, ɗum ɗo welaali lan. O inna, ok, miñan, mi faami. Ndu mi nantondirta non. Hiɗa waawi yewde Felicita ndu a nantondirta. Min ɓii mbabba ko Feliciti mo annda. Min ko, hey, hey, serte on eskoroyaagal. Ko ɗum tampini en. Min mi yiɗataa mo yiɗaa lan. Mi alaa e on semblant. Min on semblant mi tawaaka. Ɗen penaale weltano mo annda mi tawaaka. Monsieur Beya Diallo, kala pullo nomaaɗo ka gouvernement CNRD, mi wona e premier supportugol ma. Mi supporte nder e ɓaawo, mi suuɗataa kadi. Min ɓii mbabba ko suuɗi yiɗugol siɗɗo mum. Mi tefa non si ka yetti Diallo walla so walla ɗum. Ɗum ko eskoroyaagal. He? Nomination goosu, min kala ka pullo noma mi humpiti laaɓanin mi. He, ara e ɓii giɗo. Giɗo ma on aray mo takko ma ɗum ko Paykun Saare. Mo wi wona ɗum mi ukkay ite makko haa yona. Mi baka. Min ɗum sama kala ala, ɓii maccuɗo eskoroyaagal e nder ɗum. Kala ka pullo noma, miɗo wonani. Kala ka pullo tega, miɗo ɗon, miɗo kellani. Donc, a yi'ay woɓɓe no wi'a tun kañum, ah, tu dois féliciter d'autres. An kay ɗa waawi ɓe félicitude, hein. Tu peux les féliciter. Ça n'engage que toi. C'est ton problème. Si tawi félicitugol ɓe no wele, vas-y, y a pas de problème. Mais min a watta ittude lan, ka mi yiɗi ɗon. A watta lan ittude ɗon sabu an hiɗa faala goɗɗum. Voilà, c'est lui, Monsieur Beya Diallo. C'est lui, Boubacar Sidi Diallo. Lui, c'est mon grand sire, le fédéral de Queens. Donc, Monsieur Beya, félicitations à vous, ministre de la Jeunesse et Sport. Donc, haray, meɗen welti, meɗen kelli, meɗen wonani. Merci beaucoup à Colonel Doumbouya. Jooni non, hiɗen arde e principeji ɗin. Hiɗen arde e principeji principal ɗin. E hannde, wata jiɓo sakko sikkitoɗaa haa sakkitoɗaa. Musiɓɓe fulɓe, gooto añaaka, ɓe faalaaka pullo laamu ardo wona e poste responsable. Si luttuno e maɓɓe, si luttuno e maɓɓe, pullo Fuuta wonataano ministre de la sécurité, en feƴƴataano ministre de jeunesse. En feƴƴataano ɗon. En feƴƴataano ministre de jeunesse. Na non fii wone ministre de la sécurité walla ministre de la santé. Kono ay tun, on yiɗaa faamude. Onon ko welata on. Ko yo on tigi woolan on tun ko welata on kon. Min non mi wattaa ɗum. Min kala ka pullo noma miɗo wonani. Haa. Haray musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare o saa'i ɗo. Mi anndintinna on. Foppu yo immo, wakkilo, wona déterminé. Annditon giɗo men ɓurata Colonel Doumbouya. Kono hannde, hiɓe faala rewde kore e payanɗe fii waddundirgol en e Colonel Doumbouya. Jooni non, ko men waɗunoo Colonel Doumbouya alerte, o fuɗɗike yiide ɗum hannde. Sabuna hannde ka fewnduɗen ɗoo, en yi'ii positionji maɓɓe ɗin. Wo ɓe waɗay guerre e leydi ndin. Wo ɓe waɗay guerre contre Colonel Doumbouya. Haray non, alaa ko huuyaroo. Wota huu wonɗo seenaade. Ay ɗon ɓe hollii face maɓɓe on. Atole hewtude hannde, menen men yewtuno Colonel Doumbouya, men wi'i mo, "He, ta accan ɗi dictateurji dey, wata accan ɗi bandiiji dey, wata accu ɗi yalta dey, wata accu ɓe heɓa finu fanu dey." O sikki haray ko fii yo nangu ɓe tun. O sikki haray ko fii yo waɗu ɓe junngo tun. O sikki haray men wonu mone maɓɓe. Menen men faalaaka Colonel Doumbouya esuwa. Colonel Doumbouya no wontiri ni, ɗun no ɓurani men no wontiri wo. Kono hannde, ayi, ɓe sanzaama, ɓe limozaama, naa no woowiri non wontiri. Sabuna men haalaniino on ko neeɓi, Lagine ɗoo, hari haa hannde, ko président tun sanzata, gouvernement sanzata. Sa ƴettii wano Damaro, e bandiiji buy no ton, ɓen depuis Lansana Conté no laami. Tan Alpha Condé ɓe laami. Jooni non oo ɗoo ari, o dégagii ɓe, o wi'i ɓe maintenitaake ka gouvernement de transition. Gouvernement Kasori Fofana on fop, hay gooto alaa ka gouvernement de transition. Nana non woɓɓe nenna ɗoo, a yaali ɓe nominii goɗɗo ɗaa, on ɗon ko yette Kondeejo, a nanii ɓe nominii ɗaa goɗɗo. Ɗum on tertoto ɗum. On tertoto ɗin piiji. Parce que ko ɓuri taw, ko ɗii bandiiji golluduɗi ɗi Alpha Condé tigi, ko ɗii ɗoo woni alaa kon ka gouvernement de transition, ɗum heƴaa e maɓɓe ka ɓerɗe maɓɓe. Ɗum no waɗani ɓe tension. Ɗum taw no ŋalɗini ɓe. Jooni non, hannde taw ka fewndii ɗoo, kamɓe RPG ɓe yalti. Ɓe holli hiɓe faalaa naatugol e surface Colonel Doumbouya. Partagez, s'il vous plaît. Je demande 1000 partages. 1000 partages parce que c'est ça notre force. C'est ça notre détermination. Enen en hula en accaaka. Je demande 1000 partages, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Ne restez pas seulement à écouter. Nous sommes déjà 1900 et quelques personnes. Donc, 1900 quelques personnes, on doit avoir 1500 partages. Ne prends pas ton temps seulement pour regarder l'enfant là. Sache que l'enfant qui est devant toi aujourd'hui, qui a pris son visage, qui a pris son identité, a mis devant vous. Je suis sacrifié pour vous donner de vraies infos. Sans doute, menen meɗen woni prêt e fow. Ta hulu partagugol. Haray jama, laaɓani on hannde, ka malentendu fotti o gere waɗay. Ko ɗo ɓe innata gere e nder piiro, ko maa kaaƴe fere. Haray hannde hewtudugol ɓe ka siège RPG, ay min ni on ɗon ko sere. Ɗon ko sere RPG. Ka sere RPG ay ɓe fotti, ɗon anndi ka sere fotti o ko maa piire. Sere si fotti, ko maa gere waɗa. Si sere fotti, ko maa kamoy fere. Ko ɗum woni gere e nder piiro, ɓe fof ko sulaaɓe. Haray non hannde, ko ɗon mi yewtotoo Colonel Doumbouya. He, ta hulu nanngugol ɓe nani. Sa huli nanngugol ɓe, ko ɓe wonata bone fii laamu ngu. Ɓee ɗoo no décidi, kore e payanɗe, ko maa ɓe bonnana Colonel Doumbouya. Enen non ɓiɓɓe leydi ndi. Ɓe o dandi ɓen kanko Colonel Doumbouya, surtout an Pullo Fuuta. Ko an danda, ko an hannde wonnooɓe ɓen jaggaade hari ko e hoore men wuuri, ka balaaje men. Hari si ɓe yii Pullo Fuuta, ɓe hiikay fii jattugol mo. Hannde Colonel Doumbouya waɗi fen e ɗum. O wi'i hannde kadi mo gollaali ñaamata, mo wujji wonataa ɗo, mo bonni yaay kaso. Hannde non ɓe anndii jaa ɓe waawataa jattude Pullo Fuuta. Kamɓe non RPG, gooto e maɓɓe suusataa yaltude manifesto. Ko min haali ɗum, gooto suusataa yaltude manifesto. Min on non si mi maayaali, e tan laamu Colonel Doumbouya, Pullo yaltantaa goɗɗo fii yo ware mukk. Ɗum mo no faalaa yo meelu luttu mon on en huis clos. Hee, on anndaa ko men feeti kon. Ko hikka non laaɓanta on. Ko men blogueur influenceur pire. Mi wi'i, itti nde ñalaande ɗo, goɗɗo yaltataa contre personne. Si ka politicien, a meelay combat ma on endoɗaa laamu. Mi toro ɗo fulɓe ɓen, déjà on faami programme ji ɗin. Hande kadi, ka fewndi ɗo, hay e gooto Pullo Fuuta maayantaa gooto fii laamu. Ko waɗa ɗen combat o wattataa hikka, ko ɗum Colonel Doumbouya holli. Hay kadi hay gooto raɗetaake ka leydi Lagine sabu ɗaɓɓugol laamu. Ça soit clair pour tout le monde. Ɗum ɗon, mo no meelay combat mun, o meelay e hoore ɗum. Ɗum yo laaɓa mo kala en. Meɗen tippaade ka terrain avec des déterminations très fortes. Menen ɗum yo laaɓan mo kala. Menen gooto njulorta men hannde kadi. A gollay, yalta. On yaali menen si ɓe jooɗike waɗugol ɗo vidéo, men wola e nguleendi yalta. A sikkude ko fenaande men jokki. A sikkude ko waɗi men kon populaire ko birdi birdi. Jooɗodoy ɗum. A musiɓɓe. E nder laamu Colonel Doumbouya ngu, menen jeunesse on, men maayanta e gooto. Si on jooɗike e waɗugol paayaaku, on jooɗike e waɗugol maamaya, on jooɗike e waɗugol birdi birdi, hakkundan e Allah, billahi, wallahi, tallahi, laamu ngun en ndaaray ngu ɗo haa Doumbouya jooɗoo pour tout bon. Sabu na mi haalano, ko Doumbouya fokkintinni ɗo kon, sanction darnataa ɗum nani. Hee, ala, il faut que les gens travaillent. Il faut qu'une détermination. Mo sikki ɗon ɗum koye maamaya marchata. Mo sikki e ɗum, mi sortana on ɗen penaale de. Hey, yo laaɓiran on, wa dumo si duufaama, seɗaama. Birdi birdi alaa nder ton de, wonaa passage de pouvoir won ɗo. Hannde, ka Doumbouya yaltini ɗon Pullo Fuuta. Pullo Fuuta piirataa fii yo Doumbouya yawde. Ɗum ɗon no laaɓani mo kala. Ka Doumbouya yaltini en ɗon ka mbabba. Ka Doumbouya jonni en ɗon firito. Hay gooto kadi dartotaako mo Lagine en tant que meɗen wooda. Ɗum yo laaɓan mo kala en. Ɗum yo wonu clair. Mi wi'i, hay e gooto dartotaako piye sasine e nder leydi Lagine fii yo Doumbouya yaw. A ko ɗon non fokkiti. Sabu na ko mi haynii kon ɗo, ɗum c'est très loin de comprendre les choses, hein. Jooɗe, waɗon payagu, waɗon mamaya, waɗon birdi birdi. Yon ha, ça va, hein? D'un autre côté, ça va. Ok, on verra. Ɓe yeeso ittay kumpa. Yeeso ɗo. Yeeso ɗo seeɗa, on yiyay ko kirɗi e ko foti. Hii, Doumbouya parle pas beaucoup. Ɓe holli wo dialogue on no manki. Dialogue on mankay, sabu na mo yalti sikki ko dialogue gollata. Dialogue alaa e nder ɗum. Doumbouya holli dialogue rien du tout. Dialogue on mo no faala waɗana e hoore mum. Hannde so ndaari wano 200 parti politique e nder leydi ndi. 200. Hannde non parti politique ji ɗin no lannda 15 personnes. Jooni non 200 parti, ko on addirta 15 personnes? Hannde parti wonɗo la Guinée fop ko UFDG. Le seul parti de la Guinée dans l'opposition existe ɗo fewndo ɗo ko UFDG. Ko on parti fottata hara soƴugol alaa. Ko on parti fottata haa seede hara piiraaka. Ko on parti tun lutti. Jooni non, si ɓe tawi ɓe waawataa fottude, hannde o yii ka RPG seedi ɗon ka. Na min haala ma, min ma ñande ɓe fotti, o yiyay ko feƴƴata ko. Hannde ko lutti parti fop la Guinée, ko UFDG. UFDG tun lutti. Sabuna enen ɗo fof ɗen gongini président Cellou Dalein. En holli fenaande marsata ɗon. Hiɗen holli ko réalité. Je demande 1000 partage. E nder mum, on combat, on combat mo meeluɗen, en habbaaki reconnaissance hay gooto. En habbaaki yo goɗɗo weltano en. En habbaaki yo goɗɗo felsutu en. Enen ko objectif yaltirɗen. Objectif men on en meelii mo. Hari taw ko ati kon ko fii yo Pullo Fuuta hettu indépendant e nder leydi la Guinée ndin. Ɗum c'était notre premier objectif. Hara mo bonna hula Pullo Fuuta e nder leydi la Guinée ndin, hara ɓe sasintaama. Hara ɓe waɗataama wa baali. Hara a piyetaake, a soketaake jatteɗaa. Allah waɗi on mission ɗon e waɗi mo accomplir. Hari kadi deuxième lutte on, ko fii en tawe ka elji ka gouvernement. Allah waɗi en tawaama. Hi, Allah waɗi en tawaama nder ton. Awa ɗo non jooni, ɗo fii élection tawa wowlaaka goy. Sabuna mo ndaari no woni non yaarude. Ha baaba, a wotan, a duniya. Haaju no fokkiti. Ma en tun, wanaa fewndo ɗo, ko yeeso yewtetee, no woodi piiji buy ɗi wowlaaka. Ganda ɗi wowla. On tawa haaju no ton. Ela menen, a menen, a menen ɗe payle. Men baka. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare. Miɗo weltanii on sabu gikke ɗe ndaarirton mi ɗen, sabu confiance, sabu information ji ɗi mi jonnata on ɗin. No yoni on. Tagaaɗo yo teddin hoore mum, respectu hoore ma, annda hoore ma, yara teddungal. So yande, min Paykun Saare mi wowa waɗugol vidéo ji, mi adresse e goɗɗo. So yande, mi deesudu, mi soutenay Koto Tola Ba, parce que yimɓe ɓen tooñi mo. A yimɓe ɓen tooñi mo tawi waalanaaki lan ka ɓernde am. Mi anndaa mo. Min ni a ɗum ɗo marsata. Hannde haala makko kan wallinaama terre, parce que ɗon anndi. Pullo Fuuta ko mo anndi yawi, ko ɗum ɓe holli, on accanay lan hakke. So yande ɓe aserna mo, ɓe wola mo haalaaji ko ɓe anndi e ko ɓe annda, ko parce que ko pullo musiɓɓe maɓɓe, ɗum men toŋay ɗum ka réseaux sociaux ɗo. A gollay, waɗa golle ma ɗen, réalité, énergie ma on ko on lansata ma. Hannde kadi men jaɓanta hay gooto ara ɗo aserna goɗɗo e hoore golle makko ɗe men sali. Vidéo live ko yi'oton ko, mo inni wana golle yo waɗu 100 personnes ndaara mo. Ara men anndi ɗa waawi. Waɗa 100, waɗa chaque jour vidéo walla chaque une semaine, 1000 personnes ndaare. Ndaara non si tawi on mo wonɗa asernude si ko fenaandejo, e si tawi ka goongaajo. Awa menen men jaɓanta ɗum hay gooto. Hannde kadi goɗɗo arata ɗo golla des mois et des années. An immoɗa individuellement, hara a wawata waɗande yimɓe ɓen vidéo, a wawata jonnude goɗɗo renseignement, hara a haala ka famille ma a wawata, ara wiya a bonnay ɗum a nenklende, men jaɓanta ɗum gooto. Hannde kadi ka Facebook ɗo a gollay men yi'a. Men inna way e golle ma ɗen no golli, yimɓe ɓen no yiɗi. Hannde kadi men jaɓanta ɗo go kala fijiru ɗum men elminay mo directement. Ça c'est sans doute. Sa fi kala ngal hoolorɗa tawi meɗen mari ɓuri ngal. Ɗum ko en. Deuxièmement, yimɓe ɓen ko yo faamu, yimɓe no woodi égoïsme ɓe. Tawooɓe si ɓe yii fii ma no marsi kamɓe, fii maɓɓe marsa, ɓe monano ma. Ɓe wawa ɓii huɗaaɓe. Ɓe tawata ça va pas dans leur cœur. A sikkara kamɓe plante ma. Marsata. Haray jama on fop. Yewtere Tola Ba yaye heɗo ɗon. On anday si fenaande no nder ton, e si ko goonga. Ɗum ɗon wana min haalanta ma. Ɗum wana comédie, wana birdi birdi. Dans ce cas, o yii, ay tun en memaniiɓe butonje ɗen, ɓe anndi he, awa si ɓe fokkitiri ngal en terrasse, na ka ɓe fokkitiri ton yareten, ɓe tawi ko réalité. Allah tawi ko ɗum. Son on mbi haɗa hannde en fermi on dossier Tola Ba ɗon en walliniɗa. Koto Tola kala ko yiwɗa, ko min wowlan ma, tawi walanaaki ma. Ukku faya! Waɗu faya haa goɗɗo ŋeƴƴa. Haa goɗɗo ŋeƴƴa waɗa fuu. A on suma yiyay men terre à terre. Ɗum ko min jonnu ma ndin ahadi. Kala ko tawɗa no ɓoyli, walanaaki ma, bombarde haa goɗɗo réplique. On suma on tigi atanay men ko e hongal o afori. Walla ko honɗum o ɓuri en e Cellou Dalein, walla ko honɗum o ɓuri en e UFDG, malla o wolana en si tawi ko kanko jeyi UFDG. Ɗum mi jonnima on ordu, geru kala ko faalɗa ka réseaux sociaux. Tolérance zéro en. Kala ko tawɗa no ɓoyli, e ta ɗaɓɓu yo goɗɗo welto. Jokku life ma, hay ko naafigi habboto fii yo goɗɗo weltano ɗum. Sa golli golle ma ɗen, jama on taway ko réel. Ɓe tawa ko rayta. Ɓe inna, ha, oɗo weltaniɗa, weltanaaki ko goonga o jokkinani. Ko habboriiɗo goɗɗo goɗɗum, ko on habborii waɗugol fii yo goɗɗo weltano ɗum. Menen men jaɓataa ɗum. Ɗum feƴƴiino e temps amen neeɓi. Dans ce cas, wanaa men jeli. Sakko men inna si goɗɗo waɗanaali men, men monoto. Menen meɗen waywa hoore amen. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare o say ɗo, hiɗon weltana. Nombre de partage on, ndaare page pour la première fois, miɗo waɗira o live parce que miɗo programme o fii télé an on, PSTV. Donc ko ma mi gollitira mo moƴƴa, ɗon anndi ɗen mari page ji buy ɗi tawata ko original. Sen gayni e ɗum, accee lan noddugol, s'il vous plaît, laissez tomber, parce que min mi jaɓataa ɗum, accee, ko no faala ɗum. Allô? Konto won ɗon? Min ko Dakar mi woni, Paykun Sare. Ah, miɗo e direct, s'il vous plaît. On nani? Voilà. Ah, si ɗon faalara ko Jakarta won ɗon, walla New York, walla New Jersey. Kono anndi ton ka wontiri. Si mi huɓɓinii ɗo, respecta. He, woɓɓe noddata lan de 8 heures à 20 heures. Ko tuma ɓe yii lan ɗo wo, ɓe mono. Ɓe ara ɓe noddan mi juste fii ittugol lan e paa. Min mi sokka e juuɗe ɗum en. He, a waawi wa hoore ma. Sa wayi wa hoore ma, hay gooto ukkutaako e surface ma. Ta jaɓu gooto ara waɗa ma birdi birdire. Musiɓɓe Fulɓe Fuuta, mi haalanay ɗo anndi Colonel Doumbouya, yo nangu damaro o ka assemblée. O ŋannana ɓe fii ko marché ɗen Nzérékoré sunna kon. Hannde non, hannde non mi tippa e leggal daande maɓɓe net, mi baka. Colonel Doumbouya, giɗo Alla njaatigi nelaaɗo, giɗo julɓe ɓe. Colonel Doumbouya, meɗen yiɗu ma sabuna, sino sanzotono. Ah, e ala. Colonel Doumbouya, meɗen ƴetti fii ma few. Fii ma on ko naɓi men wo, meɗen wakkili. Colonel Doumbouya, sa nangaali o régime Alpha Condé. Mi neeɓaa wowlude ko fogata, kono ko ɓe lorrata ma. Hiɗa anndi fewndo ɗo hiɓe no faala ma waɗde coup d'État? Hiɗa anndi fewndo ɗo ɓe no faala ma waɗde coup d'État? Hakkunde e Alla, billahi, wallahi, tallahi. E ala, e ala. Allo? Accee terte. Mi wowlay goy. Hay nodduɗon ɗo a weeti mi wowlay. Billahi, wallahi, tallahi. Si mi wowlaali ko mbi'uɗaa ɗo, mi wowlay fop ko mi anndi kon fop mi wowlay. Fop alaa ko mi accata ɗo. Alaa ko mi accata. Fop mi haalay. Fop. Fop mi haalay goy. So on faala on nodday ɗo haa fita mi hawlu mi haalay. Mi haalay dey. Min si mi ari wowlugol mi wowlay e. Mi wi'i Colonel Doumbouya. Mo fenaande mo wari o ko patron makko o yejjiti. Mi wi'i, hiɓe faala ma waɗde coup d'État. Ɓe faala ma ittude e nder laamu. Ko min wowlan ma. Ko min wowlan ma, ɓe faala ma waɗde coup d'État. Ɓe suuɗa. Ay non ɗa anndi. Hiɗa anndi ɓe boni hakkil. Meɗen maapani ma ha. Si miɗo wawno wonde gardi, mi gardeteno, hara mi ɗaantaako. Temmanki ko welata mi ko. Kono Colonel Doumbouya, ta welsindo e ɗi bandiiji. Ɓen nanguɓe naadaaɓe e mbabba. Sa naadaali ɓe e mbabba, ɓe huwete catastrophe. Hiɓe woni capable ridicule nder leydi ndin. Ɓe nattira leydi ndin ɓaawo. Parce que ko ɗum woni système maɓɓe on. Kamɓe ko ɓe anndi ko warugol, piyugol, jattugol, wujjugol jawle, jokka rewɓe. Ko golle maɓɓe non. Jooni non de en taw, a yii fii ridiculugol leydi ndin. Ɓe sunni marché on Nzérékoré. Foppu no anndi. Sina naafigiiɓe hulɓe wowlugol ɓen. Sina naafigiiɓe hulɓe wowlugol ɓen. Combien de milliards? Combien de milliards boni Nzérékoré? Ɗum no watto? Ɗum hino watto? Honto Colonel Doumbouya mari ko itta mbuuɗi fii wattugol on marché Nzérékoré? Honto entreprise Colonel Doumbouya mari ko itta mbuuɗi fii wattugol on marché Nzérékoré? A yande ɓe sunni marché on, ɓe tawi a hula, aɗen ƴaaki. Wallahi. Yaafee de. Voilà. Yaafee parce que y a des problèmes d'électricité ici. Je sais pas. Attendez, on va bouger par là, là. Menen men kupata. Menen kala ko gerɗon. On taway, c'est nécessaire. C'est nécessaire. Nous, ça ne coupe pas chez nous, hein. Nous sommes bien préparés. Yeah! Voilà. Ɗo, yaata. Kala ko geraaɓe, tawi ko menen wonɗo. Haray Colonel Doumbouya, écoute attentivement. Écoute attentivement, sans doute, sans compréhension. Ɓe sunni marché on Nzérékoré. Foppu yii, paykun e mawɗo, suka e feetuɗo, alaa ko yaali ɗum ɗon Lagine. Ay ɓe sunni marché on, ɓe tawi ɗum ɗon waalanaaki ɓe, ha? Ɓe tawi e système on, ɗum ɗon ɓernde maɓɓe waalaaki. Ay hannde ɓe yalti ɓe menasude ma. Ay hannde ɓe yalti hiɓe hollude. Awa ko ma accita Alpha Condé. Alpha Condé warɗo combien de Guinéens? Alpha Condé warɗo ɓiɓɓe leydi ndi njelo o wari. Njelo. Tu peux compter? Alpha Condé ko njelo wari woni sabu wara, soka, piya, jatta, assassina. Ɗum ɗon kamɓe ɓe wowlata. Ɓe wowlata ɗum ɗo. Ɓe wowlata fii hannde ko piyaɗen kon, ay ko en Fulɓe. Ɓe wowlata hannde ko waraɗen kon, ay ko en Fulɓe. Ɓe wowlata hannde ko lettaɗen kon ka leydi Lagine pendant 10 ans, catastrophe. Ɓe wowlata. Ɓe wowlata fii ɗum ɗon. Muk. Kono hannde, ay tawi ko wiimi e Awa woni ka ministre de la sécurité. Ko wiimi e Awa wona gollideede. O yande miijo maɓɓe ngon ko menasugol mo. Jooni non, ko mi haalanta ɗo Colonel Doumbouya. Menen, meɗen ɓaawo ma. Ay tun, suwa maɓɓe on, a waɗanaali ɓe ko ɓe faalaa kon. Hannde hiɓe yalti, hiɓe haɓɓiti, ɓe naɓirte laakara koyɗe. Meɗen anndi, mi neeɓi haalude vidéo am min ni. Tu es entre le burin et le marteau. On a toujours dit, ça fait mal. Meɗen anndi ko naɓuɗaa kon. Meɗen anndi catastrophe mo wonɗaa naɓude on fewndo ɗo. Na fii men annda. Ko ɗum waɗi, meɗen décidi kala reweteengal a échouata. Kono ɓee ɗoo si a nanngaali ɓe, sa nanngaali ɓe, ko kamɓe waɗata ma masiibo. Hannde ɓe woni prêt. Hiɓe woni prêt waɗugol ma coup d'état hakkunde en Allah. Si ɗon wattani yila e balɗe no feƴƴi, hari ko ɓe woni puusude ko ndaarugol si ɓe waaway nelugol paykoy maɓɓe wonkoy koy ka armée fii waɗugol Colonel Doumbouya coup d'état. So yii ka fettuɗo, o inni o limosay 1000 militaires. Foppu anndaa ko woni kon feƴƴude. 1000 militaires. O wi'i o limosay ka armée o waɗi ɗo fête indépendant o. 1000 militaires o inni o yewtay. Sabu na ɗon anndi hannde hiɓe rewde kore e payanɗe, jemma e ñalorma, fii ndaarugol ko hombo ɓe nelata waawa tappude Colonel Doumbouya hakkunde en e Allah. Jooni non, so yii piiji ɗin no woni feƴƴirde non, catastrophe e masiibo ko ɓe faalaa mo ko yowde no hulɓinii en. Ça fait pitié. Aujourd'hui, ça fait pitié. No aanini lan haa. Kono wonduɓe mon e makko hino anndi. So ndaari wano Kundu Wakka, Piiwada, Kundu Wakka, o mo koyngal mum waɗata ni. Aman ɗo ay Alpha Condé. Alaa ko on geraali tallaa mo Alpha Condé. Waya suɗo e Alpha Condé hay e avion je. On Kundu Wakkaajo. Hannde mo yaltude, o wi'a mo weltanii Colonel Doumbouya. Wo ko Colonel Doumbouya nangi kon Alpha Condé, himo weltanii mo. Ele malgré tout, hannde o vidéo ɗo mi yaltinay vidéo Kundu Wakka ndaara. Tagaaɗo, ko ɗum wi'i si mi wi'ude yimɓe goo duwaaka yawde au sein de l'UFDG. Nous sommes pas contre eux. Mais une fois que tu as pris une décision médiocre, une position négative, une position catastrophe, ha, yimɓe ɓen no duwa ma rappelude, he, ñande goo a waɗuno ko tawi labaaka. Hannde si mi yii Kundu Wakka no wi'a kañum, "Ah, miɗo welti, miɗo woni fier, miɗo welti." Abbe mi ndaara ɗo. Hannde si mi yii Kundu Wakka no waɗa catastrophe e Magarawi, devant o télé wi'eteeɗo Espace Nafigi, télé birdi birdi, télé mo alaa système, télé laamu heesu, no hulɓini ha. Kundu Wakka o mo yi'oton, c'est catastrophe, hein. No hulɓini, ɓe woni yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma, yimɓe hulɓiniiɓe quoi. Kono e nder mum, so yande sowndo wo e sowndo, mi wi'ay yo jama wattu yila. Ko ɗo mi anndintinta Colonel Doumbouya d'être très, très attention avec les personnes qui ont été courues derrière Alpha Condé. Ɗum ko partout mi waɗay on signal. Parce que hannde wano Kundu Wakka on, si mi mo hannde mo inna himo weltani Colonel Doumbouya, o wonanaano Alpha Condé. He? Ɗo ko ɗum artiste Guinée. Artiste Guinée. O neeɓay toraade. O neeɓay wiide albarka. On ñaamataa nafa mon. Parce que sabu on ɗum, ko on yimɓe tawɓe, on wonaa dimooɓe. Ko yimɓe tawɓe, vous vivez dans le dos des gens. Kaka balaaje yimɓe ɓen wuuruɗon. No woni très naïf. No woni très catastrophe. Hannde wano on ɗon no inna, "Ah, min miɗo welti. Hin ko tawi kon Colonel Doumbouya waɗi Alpha Condé coup d'État." Ok. On voit toutes les personnes là aujourd'hui qui cherchent des opportunistes, qui veulent aller vers Doumbouya pour avoir des pognons, pour avoir des postes. No hulɓini, ha? Doumbouya duwa ka keyde ɓen. Mi nani mo wola ɗon ha o wi wo yiiduno e Doumbouya après 2 semaines le coup d'État, o ari mo faala yo miññiraawo makko naatu ka armée no wattitiri ni, no wattitiri ni. Mais vous savez pourquoi je dis ça aujourd'hui? Cette personne que Doumbouya doit être très, très, très méfiant à ces personnes. Sen gayni e ɗum, hannde musiɓɓe fulɓe, so yi balɗe no feƴƴi, mi inni enen pullo fop, hiɗen duwa immagol kala ka musiɓɓo men waɗa, wakkiloɗen, wallitoɗen mo. Taw on tefu ka o yetta, taw on tefu ko o iwra. Si ɗum gasi, wallitoɗon kala mo Doumbouya nomi. Hara on ƴettaali leƴƴi leƴƴi, hara on ƴettaali division, hara on ƴettaali o côté ɗa, o côté ɗa. Wakkiloɗen. Kono ko atti kon première priorité on, ko wallitagol musiɗɗo ma on. Wonana mo. Holla mo awa, hiɗa noma nokkel kaari miɗo wonani, miɗo weltori. Wawa si ko an, no moƴƴi ha, encouragé on tigi. Kono hannde, hannde, ko ɓe moni kon fow, ko ɓe woni kon catastrophe fop, ko woni kon catastrophe dernier. Wallahi, billahi, tallahi, ko ɓuri ɓe mettude, ko ko tawi kon, ko Pullo Fuuta woni ministre de la sécurité. O yi ɗum e ƴalle maɓɓe goy. Ko ɗum e chaque fois, chaque vidéo an, mi andintinay fii Monsieur Bassir Diallo. He, ɗaɓɓe lineeti ɓale watto ɗon. Ɗaɓɓe lineeti ɓale watto ɗon. So yi souvent, min nay kiikalaaje ɗe ƴiiƴam palla hino Lagine, ko siga makanera en. Ko ƴiiƴam palla. Ko ƴiiƴam palla. Kono wonno o ƴiiƴam palla. Ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma. Ko ɗum e min si mi décidi waɗangol on service. Je suis le seul blogueur guinéen qui respecte ses procédures. Ni ɗo kala ko heɓi lanɗo, si na hara ko hunduko an kon soki, mi jonnay on service mo mi duwa on jonnude. Manque de matériel waɗata fiyo mi ronko jonde service. Hay si tawi wulay ɗo haa ngaɗa ŋas service ko mi faala jonnude kon abonné ɓe am ɓen. Chaque 20 heures. Allah dandam nawnaare e mayde. Mi aray mi serva on. Min ɗum na birdi birdi. Makanera, so ƴetti hannde, Makanera hay innugol Makanera ko musiɗɗo mum ko masiibo. Ko kiikalaare nde ƴiiƴam palla. Kala ko o haali, mi neeɓi on haalande. Kala wi'uɗo ko aduna ɗo, ko Sellu Dalen yawotoo, ko Sellu Dalen imiliyata, ko Sellu Dalen tiindotoo, waɗa waasere needi. A naɓataa. Ko ñande kala jooɗiɗaa, sikkuɗaa nden ñande, tout va bien, ko nden ñande heɓataa humiliation ɓurɗo kaanude. Makanera o hersay e nder Lagine en tant que himo woodaa. Kala ka o yaari so o soofinaaka, o heɓay ko welataa mo. Sabuna ko neɗɗo mo wi'aa mo, waɗaa mo, fus égoïsme. C'est-à-dire ko yaa ndaaru tun neɗɗo on, tawa oo ɗoo hay fus o waɗaama. Yaha baagoɗaa mo. Ɗo anndi ko ɗum woni Allah jaɓata. Ko tuma laaɓandaa goɗɗo o tuunan ma. Ko ɗum woni catastrophe wonɗo masiibo njano. So yii yimɓe buy faalete janfagol Sellu Dalen. Sellu Dalen, kala arɗo ka makko, les portes ouvertes, o hollete ɓernde laaɓunde. Kono wonaa Sellu Dalen mari problème, c'est son entourage. C'est son entourage qui sont plus mauvais. Entourage Sellu Dalen on, woɓɓe maɓɓe moƴƴa. Ɓerɗe maɓɓe ɗen woni moƴƴa. Sabuna e no problème maɓɓe on. Ɓe haɓɓiti tun, il se pointe. Ɓe haɓɓiti tun, il se met, ko menen woni UFDG. Hara non hay peppe ñaari ɓe waawaa, sinaa goɗɗo walli ɓe. Hara kamɓe tun e hoore maɓɓe. Ɓe waawataa collectude hay 10 000 francs CFA. Kamɓe tun e hoore maɓɓe, ɓe waawataa collectude ɗi. Hara ka ɓe woni, ko parti yoɓanta ɓe. Ka ɓe waaloto, ko parti yoɓanta ɓe. Otooje ɗe ɓe jogiti, ko parti jonni ɓe. Hara non kadi service on fof ko service égoïsme. On va minni on problème on la Guinée. C'est pas Cellou Dalein, c'est son entourage. Certaines personnes sont tellement mauvais. Ɓe moƴƴa. Woɓɓe maɓɓe no ton, mi haaluno atto hewtude hannde. Min ni on, no woodi buy ɓe yiɗaa yo Cellou laamu. Ñande kala laaɓani ɓe Cellou laamu to yi'ay face maɓɓe on. Ka ɓe yaltiranta on ɗon, onon tigi on alɗay. Kono, hannde wano Makanera Kaake, on hay chef de quartier o wonata en tant que la Guinée no wonda e laamu. Kanko e laamu haaɗi tan Alpha Condé. Mi wi'i on, hay chef de quartier Makanera wonata la Guinée haa ndi taggee ndi ɓaare. Winde maron. Aujourd'hui, on est le 3 novembre. Naɓanee mo o vidéo. Mi wi'i, ɗuuɗaa ko mi anndi de. Kono jama, Makanera Kaake e laamu. E laamu. Yimɓe no la Guinée. Ɓen e laamu yo ɓe sooɗo ɓe wallina. Ɓe memitata. Ɓe meminata laamu mukku. Hannde ɗo anndi ko no faamoton. Ɓe hari no ƴetti pullo ko maccuɗo e nder leydi la Guinée ndin. Ɓe no ƴettuno pullo ko étranger. Ko ɗum, ñande fini weeti o, min mi weltanto Dumbuya. Min na mo bon, ka o yaltini ɗo pullo Fuuta. E hoore ngayngu tooñe, hoore catastrophe. Si mi pullo Fuuta no inna wolaaki Dumbuya, ça me fait pitié. Ça me fait pitié. An pullo ka jooɗiɗaa, tawi a suusataa hay wowlude, hay defuɗaa ɓe hibbay. Hay defuɗaa ɓe hibbay. Hay jooɗiɗaa e hoore laawol ɓe aray ɓe lanca hakkunde an e Allah. Miijo Alpha Condé ngon e gouverneur Conakry on hari kan Alpha Condé. Ko liɓugol kala étage pullo Fuuta e nder saare nde. Hari ko ɗum woni faale maɓɓe, ko ɗum woni objectif maɓɓe on. Ndaarugol kala ka pullo Fuuta darni étage liɓa. Ɓe lanndo ma piiji tawooji, hara a waawataa ɗi heɓude. Ɓe lanndo ma titre foncier, ɓe lanndo ma piiji tawnooɗi exista hay e mairieji ɗin Conakry, juste fii jattugol ma, juste fii asernugol ma. E nder ko mi yewtata ɗo, mi jonnan exemple ji. Tawno sukaaɓe ɓen waalindira, suusataa e waalugol ka cuuɗi maɓɓe. Telen Koza e commune de Ratoman fof, tawno suka suusataa waalude e nder suudu mum. Si mi hannde suka ɓen no tappa ɓernde no inna, menen ay Dumbuya ko nii. Mais hara non ko penaale tun. Hara ko penaale. Tawno e saa'i, hari sukaaɓe heewɓe eggiri e commune de Ratoman, hootiri commune de Matoto. Eɗen anndi. Tawata ko yo ɓe suuɗo. Ɗum fof ko Dumbuya elmini. Dumbuya e wari taw elmini kala PA. O wi ɗum fop ko yo piite leydi, ko fenaande ɓe jokki. Fop ka kan. Hari on saa'i, hari pullo Fuuta suusataa wowlude. Ko ɗum min ni on, on doit être vigilant et très patient. He, heɗoɗen nani. Mi wi'i on, mi neeɓuno haalude, mi wi'i ko feƴƴi kon e hoore pullo Fuuta feƴƴa e leƴƴi buy. Ko feƴƴi kon e hoore pullo e nder la Guinée, ko feƴƴi kon e hoore men, leƴƴi buy yi'ay sur conséquence ɗum. Ɓe yi'ay sur conséquence on, ɓe tawa way ko catastrophe. Ɓe tawa si musiɗɗo ma on lettaama, o tampinaama, haray ko yaa faabo mo. Colonel Doumbouya, Colonel Doumbouya, hannde kiikiiɗe Paykun Saare no jonna ma ordre. Lan jonna ma ordre. Wi'ugol ma wata waɗu sama kala. E fii ko men won ma kon wolande. Damaru, Jaane, Damantan Albert. Nanditay ɓe ɓee ɗoo, ɓe sa waɗaali ɓe joge. Ɓe fallete. Ɓe fallete parce que ɓe mari discours ji e propos ji tawooji ɗin ñiiɓintaa laamu neɗɗo. Tawoowo kamɓe hay si ɓe moƴƴintaa ɓe bonnay. Ɓee ɗoo le, sa nangii ɓe a heññii ɓe e joge ko fus yaltata. Natin, accee lan noddugol, s'il vous plaît. Hara ko natin yaltata, ɗa waawi henndaade ɓe, heññaa ɓe e joge. Men haalanno ma non, a to yewtude hannde. Min ni Colonel Doumbouya waɗu ɓe e domicile surveillé. Ay mi haalante, ɓe ko suttuɓe ɗin piiji. Ɓe naɓay junngo si ɓe naɓa koyngal. Ɓe ndaara ɓe tawa, ɓe ndaara ɓe tawa. Hannde ɓe yalti, ɓe waɗi ɗi propos ji ɗo. Ɓe wiima ko ya accu to Alpha Condé si a yiɗa guerre e nder leydi ndin. Ɓe ko honɗum hoolori? Ɓe ko homɓe? Hi, nane menace. Ɓe menaça Colonel Doumbouya, ɓe intimida mo. A menen kadi, meɗen waawi waɗugol gouvernement ngoy, men wi'a, "Hee, awa Alpha Condé accitetaake." An wonde la nodde o numéro an ngoy ɗa déconnude. Ay le ɗa suti lan ɗo direct, y a personne. Quand il me voit en direct, ɓe haɓɓitoto ko ma ɓe intimida. Min ni ma si miɗo ɗo, hay si tawi lakkere nden ƴaaray, ay min miɗo andi ko mi jokki ɗo kon ko golle. Miɗo andi ɓe accitay ɓe liggeeji mum, ndaranmi. Andi woɓɓe teddina hoore mum. Woɓɓe ɓe respecta hoore maɓɓe. Woɓɓe ɓe yiyete ɗo, ɓe hollama kamɓe ko ɓe égoïsme. Min Paykun Saare, miɗo teddini mo kala. Kono ɓe haɓɓitoto kamɓe, sa waɗanaali ɓe ko ɓe faalaa kon, ça ne va pas. Min ni on à chaque 20 heures, si tawi na débat ouvert mi waɗi, ta nodda. C'est pas mon problème. Parce que min, tawooɓe 2000 personnes no acciti golle mum, no jogiti téléphone ji mum, hino heɗi ma, yaa woɓɓe no commenta ɗo, si goɗɗo noddiima, ɗa duwa mo heɗitaade. Ɓe no ƴettuɓe tanji mum, no ƴetti golle mum, no wallini, no ƴetti téléphone mum, no ndaarude ma. Ɓen ɗon kan alaa golle ne. Ɓen ɗon ko puyɓe, ɓe alaa objectif ne. Ɗon anndi, y a certains moments, je vais pas trop aller ailleurs. Wonde mi heɗoto tun propos ji woɓɓe goo, mi jaɓa. Kono he, jamaa on ko ma jaɓa ordre ma on. Min kam mi woni ɗo, ko énergie an, golle an, piiro an, risque an hewtini lan ɗo. Wanaa gooto de. Watti non, onon ɓe abonnéɓe ɗo, on haykaali lan, on accidaa lan e hoore an, parce que ko ɗum woni soutien mon premier jon. Sa naati ka page Paykun Saare officiel, sa naati ka PSTV, a yi'ataa vidéo makko mo alaa 1000 partage. Ɗum taw, ça me fait droit au cœur. Ko ɗum waɗi taw mi wi'i, lan weltani kala sonnaajo accutuɗo tanji mum ndaari lan. Je respecte toute une femme. Min naali de les garçons, parce que les garçons savent. Mi wi'i, haa hannde, a yi'ataa commentaire ka debbo ari yenni mi e page an on hay nokku gootu. A yi'ataa. A yi'ataa hay nokku ka ndaarataa e page an on, yi'a debbo no commenti yenni lan. Hay nokku. Mi yi'aali dow min. Je n'ai jamais vu une femme m'insulte. Ko ɗum, j'ai droit de respecter votre propos. A yi'ataa, woɓɓe kay no woodi. Ɓe ndaara lan haa e tan. Ɓe tawa propos ji maɓɓe ɗi mi jaɓata. Ɓe sikka si ɓe araali ka page an, ça me dérange. Min ko gooto petti wonata araali e page an, tawata 1000, 2000. No ndaara lan leer ɗiɗi, haa joan e ɗum. Kere miɗo sokki peɗa. Tagaaɗo he, sois sûr de toi. Ne compte sur personne, compte sur Dieu. C'est ko Allah waɗi lan ka mi woni ɗo. Onon abonnéɓe ɓen, heɓuɗon confiance e littan on. Allah walli en hewtiɗen ka fewndiɗen ɗo e hoore teddungal. Min si goɗɗo abondani lan, mi sokka juuɗe ɗum. Ko ɗum mi wi'i, onon ɗo ndaaroɓe lan jemma ñalorma bimbe kikiɗe, mi ettotaako haa herson. Mi yaata ka mi hersata haa herson. Sabu na hannde, si Paykun Saare hersinaama, haray en hersi. Parce que ko ɓe innata, a ko Paykun Saare on mo ndaarayno ɗon. Ko Paykun Saare on mo heɗotono ɗon ni. Ko ɗum yi'oton piiji buy miɗo ƴetti distance je yimɓe bus. Woɓɓe iway ɗo leyɗe Porto, ara ɗo nodda lan, inna no faala lan yiide, min na, ok, merci, mi alaa tan. Mi jaɓata, parce que sabu on ɗum, ko fii onon ɗo, onon ɓe ndaarayɓe lan, jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, ko fii ta goɗɗo wi'i way. Ah! No hari miɗo hooli Paykun Saare o, kono ndaari ko o huuwi en. O ine, ko ɗum mi sokka juuɗe. Woɓɓe iway ɗo Amérique, yo a Europe, ara ɗo, yo Paykun Saare, vraiment, lan faala en yiidu ko watta kon no welan mi. Mi miijito fii mon, mi anndaa ko on miijanii lan. O ine, min na non, c'est pas grave. Mi wonay ko mi woni ɗon. Min ni sabu mon, mi wonataa matérialiste. Mi jokka faayaagu e laamu fii heɓugol ko Allah arkisa ɗum. Hannde si miɗo faalano, haray no miɗo jokkuno Alpha Condé ko neeɓi. Si miɗo faala ni ni kadi, mi yahay au sein de CNRD. Tawa top 10 kadi. Hara kala ko mi faala ko mi heɓay. Kono hannde, a jinday haa e nder Facebook on. A yi'ataa yaltinoowo affiche na, ah! Paykun Saare no ari tori lan ɗo fii page makko on nani. Paykun Saare no ari waɗi ɗum. Ɓe aray non ɓe haala. Parce que min mi haalanino yimɓe buy min non, he, ka mi woni ɗo. Haa hannde mo UFDG yoɓanaa lan ɗo. Jamais! Kono arno yimɓe ɓe wowli haa ɓe ni, "Way ka mi woni ɗo ko Hajji Halimatu Olla yoɓangol." J'ai accepté certaines choses. J'ai dit, "Ok, y a pas de problème." Mais hannde, au fil de la mesure, les gens comprennent la réalité, c'était pas ça. Menen ko men watta kon, wanaa yo fii yo goɗɗo waɗan men, walla yo récompense men. Ce qui reste clair, men waɗay parce que meɗen waawi. Haa e saa'i. On faami ne? Kono, dans ce cas, il faut que chacun soit à sa place. Tu te débrouilles, tu montres ce que tu peux. Comme on l'a noddude ɗum. Wallahi, an wonɗo la nodde on, tu me déranges, hein? Parce que no woodi yimɓe ɗo, ɓe noddete juste pour te déranger. Ma ɗum so a noddi goɗɗo nde, "Eh, min en kafaagoy. Inna en pen gooto en. O numéro a wanaa télécentre." Sa noddi lan un, deux, trois, quatre, cinq, mi ƴettaali. Faut te ressimiser. Kono woɓɓe no wayi wa télécentre. Si ɓe faalaama ma heɓude, ɓe joottaako, ɓe ɗaantaako. Ɗum non kadi, min, ko faamoton, miɗo wayi wa hoore am. Il faut que tu m'acceptes comme tu me vois. Ok? Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare o saa'i ɗo. Immoɗen, wakkiloɗen, dénoncen. Ɗum non ko kala waɗoowo vidéo. Kala waɗoowo vidéo, yo immo, wakkilo, dénonça. Ça fait partie de notre lutte. So yande laamu ngun ndaara e même les RPGistes nous regardent parce que ɓe anndi position ji maɓɓe ɗin ko e échec ɓe woni. Hannde non, ko mi torotoo mo kala, ko immagol wallitoo Dumbuya. Kala ka yiɗaa sikke, holla an a wonanaa penaale ɗen. A wonanaa birdi birdi on. Honno woni ɗum? Hannde enen ɗoo fow en yi'i ko ɓe holli kon hiɓe faalaa asernude Dumbuya. Hannde si Dumbuya laamino tun, o waɗi Kasori Fofana ministre de la défense, o watti Jaane, o watti Damaro, saare nden deƴƴay no hokku. Kono hannde, ay wanaa ɓen ɗoo waɗa. O yii propos ji ko ɓe woni ko yaltinande. Mi haalani on ɓe na Guinéen ɓe, ah. C'est pas des Guinéens. Kono hannde, ay ɓe miiji ka ɓerɗe maɓɓe, favori on ko Pullo Fuuta. Ko mi torotoo on, musiɓɓe Fulɓe, immoɗen, wallitoɗen Dumbuya, vrai! Hara en suuɗaali. Sabuna mi laaɓanay on ɗoo, maninkaaɓe ɓen faalaaka mo wonande de. Ɗum ɗon hannde mi wowlay. Wo sabu on ɗum non, wo sabu hannde mo ƴetti Fulɓe ɓen ɓanni. Ko ɗum metti ɓe. Awa non ko ɗoo mi anndintinta ɓe. Ko ɗoo mi anndintinta ɓe. Ɓe foppu maɓɓe. Mi anndintinna ɓe âme et corps matin comme soir. Mi anndintinna ɓe fii on faalaaka Dumbuya, menen meɗen yiɗi mo. E hannde mi haalay ɗoo devant fow. Hannde, on est prêt à donner tout à cause de Dumbuya. Hakkunde Allah, mono faala welto, mono faala mono, mono faala wona sûr, mono faala rasiro, mono faala acca ɗo. An sabu on non. Hannde ay tun on holli ko añirɗon Dumbuya. Ko parce que o yiɗi Pullo Fuuta, o itti men e kaso. Ko ɗum metti on. Ko ɗum woni on waalanaaki on. Ko ɗum sunnirɗon marché on Zérékoré. Hiɗon faalaa kadi sunnude marché ji ko ɓuri lan mettude fow. Hannde ko ɓuri lan wonde sunnude e ɓernde an nden ko parce que Dumbuya jaɓaali on aritude. So eɗon ƴetta ɗi propos ji ɗo, les gens là doivent répondre leurs actes à la justice. Parce que hannde yiɗuɗo leydi Lagine ndin, on doit ka réclamude la liberté d'Alpha Condé. Hannde yiɗuɗo leydi Lagine ndin, on doit ka taw wowlude hay fii Alpha Condé. Kono hannde, ay tun, ah, voilà, courant arti. On yaafoto, Abela. D'un soldat. Un soldat doit mener un service de fort et de ouf. Soldaajo, min ni on ɗo, jama, regardez attentivement. Min kam mi woni ɗo, mi meelay combat on, hay si ko nun de waɗi. Parce que je respecte votre proposition. Si min ni on mi waɗay combat on, min mi waɗay, hay si ko nun de waɗi. Ça, je suis sûr. Je suis sûr. Je ne reculerai pas à face à ça. Haray ko ɓe woni Monsieur Bassir Diallo, ministre de la Sécurité, l'homme fort. Miɗo ƴetti fii ɓe. J'ai pleine confiance à ce homme-là. Miɗo hoolii mo 100%. Malgré mi anndaa mo, mais détermination makko on, no mi yiiri mo non, himo waalanii lan ka ɓernde an. Himo waalanii lan ka ɓernde an, miɗo ƴetti fii makko, Monsieur Bassir Diallo. Monsieur Bassir Diallo, je vous aime. Na non fii on noddan féliciter mi, min mi sokka juuɗe ɗum. On anndi sabu on ɗum. Ces hommes comme ça, les hommes pareils, doivent nous servir beaucoup de choses. Beaucoup de choses. Beaucoup de choses. Ces hommes doivent être félicités. Miɗo wonani Monsieur Bassirou Diallo, ministre de la Sécurité. Wonani mo 100%. 100%. Hier, je demande 1500 partages, s'il vous plaît. 1500 partages. On bouge. Aray, non, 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 non. Non, an non ɗa fiddigoy, kan on boni. Grand, ko annde ɗo mon noddirde on. Ko honɗum maapiɗaa, ko honɗum woni annde ma? Ok, merci. Ko ƴettuɗaa ɗon taw appel on taw. Ko honɗum, on accu tun non mi lanndo ma, an sa noddi goɗɗo nde wottere habba atti fowtoɗaa. Ok, yaafo grand. Ha, ha, lan jenti ma. Ok, grand, nan faala an wo kala marɗo yo wallito lan mi heɓa manankun. Si miɗo waɗ, ko honɗum yaltin ma ka mum? Ɗaɓɓere. Jooni non ko honɗum faaleɗaa ka tigi? Ko honno faaleɗaa men wallire? Kala marɗo o grand haray nan turi on fof yo wallito lan, min ko Dakar ɗo mi woni, ila mi arɗo 2014, Allah waɗaali on ti yo heɓu, ko faala ko on tino faala manankun ko fanɗi wo, inchallah on tino faala gollugol. Nan turi on grand yo wallito lan. Nani mbuuɗi heɓirte nan grand a wakkiloto. Moƴƴa. Anndi kon ɗum manen ka heɓirte, ɗa waawi waɗugol manœuvre, ɗa waawi waɗugol golleeji fof. Goɗɗo croisata bras, a nawnaaka? A helaaka? Non, non. A huɓaaka? Non, non. A jombi? Ah? Hiɗa jombi? Ah, ɓe nganu Fuuta. Ko ɓiɓɓe jelo marɗa? Tato. Ko duuɓi jel marɗa? No mari 32 ans. Non, an duuɓi ma ɗin corresponda e ala ma kan. Hakkunde ma Alla ɗa mari 32 ans? Grand, mi ɓuranta ko mo fenaande grand. Honto e kamen? Koyi woni ko amen. Honto e Koyi? Ko ɓenta ɗon Tuge. Tuge, honto e Tuge? Tuge no janɗi. Tuge centre. Tuge centre? Kono wonno golle ma ɗo? Ko men ton. Ga depuis arɗa ɗo, ay niiɗa ɗo depuis 2014. Ah, 2014 mi woni ko ɗo, ko ɓenta ɗon école normale, mi golli ɗon e ménage, kono fayda ko onti wonno e ɓude ko e hari onti yoɓay luwaas, tawi no fanɗi, ah, wallahi. Depuis 2014 hiɗa ɗo, ko honno wonirɗa ɗo, e ko honno wonɗa heɓirde ko ñaama? Ko ɗum mi humpa. Billahi, sa yi grand mi noddima ɗo, ko ɓay on ti ala heɓude moƴƴa quoi, ma ɗum. Non, non, a haalanaali lan ko mi lanndi ma kon. Alla anndi menen ɗo ko laaɓondiral, ko laaɓi pos, menen men jaɓata birdi birdi on. Mi wi'i, depuis 2014 hiɗa ɗo. Ko honɗum jokkuɗa, honɗum woni golle ma? Première fois mi golli ménage école normale. Deuxième fois mi golli ko maayo ɗo, Yarax, ko maayo. Mi rondike ɗo liƴƴi seeɗa quoi, kono anndu tun. Billahi. Anndu, explique-moi. A wowla yaa mi faama, anndi menen mi wata ƴettugol dongal kaalisi men jonna buuju maani. A wowlanay lan ko nanoto. Parce que min, ko jamaa on mi lanndoto. Kono a haalay golle ma, an depuis 2014 hiɗa ɗo. Ko nokkel ɗiɗi golluɗa? On ti golli école normale ɗo ménage, mi golli ɗon ko timmi fayda 2 ans. Honto ɗin mbuuɗi ɗon? I, grand, ko ɓay heɓaaki, a faami ka, ko ɓay heɓaaki. On ti no mari ñaamay ɓe, on ti kadi yoɓay luwaas ɗo, ɗanndi luwaas Dakar ɗo no seeri, on ti no joytino suudu fayda, billahi ko 40 000 mi yoɓayno lewru, tawi ko mi yoɓete kon ko 60 000, on ti no mari ñaamay ɓe Guinée, sifa ɗin piiji quoi, billahi grand. Golluɗaa ɗon duuɓi jelu, honto, ko jel, on 40 000 ɗon, ko jel naɓanɗaa la Guinée? Fayda on ti hari alaa naɓude mbuuɗi la Guinée. Fayda ari haa on ti acci ay noddugol Guinée, ɓe sikki hara on sifa ɗin piije. Ko annda alaa heɓaade on grand, billahi. Alaa heɓaade? Billahi, ɓayna ko mi fenane, on ti no faala ndaarugol ɗo no udditira taabal free, gollana hoore mum kadi ndaara ɗon kadi quoi, billahi, ko ɗum waɗi on ti na marɗo goreejo joni lan ɗo numéro ma on nani ni ar men ndaarde mo ni si ɓuri ɗo mi nodde. Ko ɗum sina noddude jokkindira ma ɗo, jokkindira quoi, na fus sina ɗum. Taabal fruit. Billahi ko ɗum mi faala wallitola. Kono an non, an ko mi faami kon a alaa 30 ans. Na? A alaa 30 ans. Sa woli hakkunde malɗo. Sa faala mi fotan, mi tirante photo ka, ɗuma, kaydi jibinaande an ndi mi envoyana ma, billahi. 30 ans hakkunde ma e Allah? 32 ans ma, 32 ans, billahi. An non jooni a heɓi 32 ans, anndi aduna ma on fecci hakkunde? Ah, fuɗɗike de grand, billahi, on tino faala yo. No, jaɓu tun, a anndi sa heɓi 30 ans, a heɓaali hay fuyare aduna on fuɗɗike feccude hakkunde. Anndi enen jamaanu men juuta balɗe. Ɗon ko goonga de, ɗon kadi billahi. Grand, a non, acci non, depuis arɗa Sénégal ɗo 2014 a hootaali? On non ti hotita, ay ko ñaama kora woni e wirde grand naafi. Non, on goɗɗo no waawi wiccaade ɗo hota ko men tawa hay paasi o alaa. A min a ŋalɗinay la. Sa on tino noddude ɗo, ko ɓay on tini joytota ko poore o yalta ko tali inna no toraade quoi. Kon to on ɗa waalude? Fayda ko e Mayga quoi, e Mayga. Mayga, ko woni Mayga? Ko ɓe ɗumaaɓe Malien ɓe ɓen ko ɓe defata ɗon quoi. Jooni non si ɓe mooɓi menen ko ɗon men waalta. Kono anndi grand, ko honɗum yimɓe ɓe mari problème, ɓe jaɓataa wallugol mo gollata. Ko ɗum woni problème on. Jamaa on yiɗaa ɗum. Wallahi grand on ti etike ronku quoi, sa on tino ɗaɓɓande hoore mum jooni ko yeeya ko ma bande quoi, billahi. Sa heɓi, a fiimay sigareeti? Min ay fiima o mi faalaaka grand, na fii non mi fiima. A fiimataa sisa on kadi? Grand, ay fiima o. Mi lanndi ma, anndi si goɗɗo lanndike ma, ɗa du'a wi'ugol oui. Ma no anndi piiji ɗi, min mi lanndoto on tigi haa jamaa on faama. Ɓe ndaara si ɓe tawi ɓe waawa ma wallude, ɓe walla ma. Si tawi ɓe waawata, ɓen na waawata. Ɗon kadi ko goonga. Tagaaɗo wowlay, tagaaɗo udditay hunnduko mum kon, wowla ko faalaa ko, yimɓe ɓen nana. Si tawi non a waawataa wowlude, feƴƴen e goɗɗum goo. Si mi lanndike ma, inna hii, sa anndi non a fiimay sisa, ɗa waawi ka innde mi fiimay sisa. Sa anndi a yara, anndi yimɓe ɓen kamɓe ɓe waawi wallude façon yimɓe ɓen fow. Kono problème on fof, yimɓe ɓen yiɗaa birdi birdi. Jamaa on sa wolta goonga, ɓe jaɓataa wallude ma. Ay ko ɗum yimɓe ɓe ngaray ɗo lanndoo lan haa, si ɓe wowlaali goonga, mi feƴƴinta. Parce que si tawi ko birdi birdi tun yimɓe ɓen gollataa few. Jamaa on no mari mbuuɗi haa, kono ɓe jonnataa ɗi wonɗo o. Hii, jooni non, wola non jooni. Ɗa waawi fillitaade ko yo mi noddite? E, o nodditan. Ah, abba mi noddite. En laaɓondiray ɗo min ɓii mbabba ko waɗani goɗɗo ɗo man jallaji. Ka paasan ɗo. Ɗo, man jallaji birdi birdi on. Mi jaɓataa. Mi innataa jamaa on addu kaalis mum e hoore fenaande. Min tawaaka e ɗum. Min kala ko mi waɗanta yimɓe ɓen. Ɓe aray ɓe inna, "Hee, awa ka payku saare men yi'i, hara no laaɓani ɓe poy." Min mi arnakataa goɗɗo. Min nata, min hay hoore am toranaaki, mi toranto goɗɗo e hoore penaale. Watta ɗum. Ɗo on ɗo, ka page ɗo, ka PS TV ɗo. He, sa ari ɗo a gollay dey. Ɗo sa ari ɗo, a tawa penaale ɗe mi jaɓataa. Min non no mi wayi non, blogueur aduna Allah on fof ko ɓe rattanay la leɗɗe alarba. Ma en, o laaɓanay en, habbe seeɗa, o fillito ko hooli kon. O yii, ko wonno nodde ɗo, woro wara, woro wara, woro wara, woro wara. Ni, man jallaji ɓe koyɗe mum taƴi no ɗuuɗi Lagine. Ko ɗum haɗi mi yaara ton. Ma en ɗo lanndito ɗen mo. Yo, aha, acce, menen ga ko tribunal. Acca, huɓɓi may. Ñaamay jooni mbuuɗi. Allo? E, innuɗaa de ko duuɓi jel marɗaa? Nama 32 ans. Hontoy ka men de? Koyin. Koyin, hontoy Koyin, Tuge? Ah, centre. Tuge centre. Awa, jooni non ko mi humpa. Depuis arɗaa ɗo 2014, haɗi hoota? I, grand, ko angal feere quoi. Hay passe on ti ala, naafi non ko naattora grand. Duuɓi jelu, duuɓi jelu an a heɓaali passe? I, grand, goɗɗo, woɓɓe, min na marɗo e goreeɓe, ko ɓay tun, ko naafi. Naafi goreeɓe mi lanndi ma, min ni duuɓi jelu, hiɗa ɗo a waawaa heɓude paasi. Na ya ƴettu goreeɓe ma, min tigi min kadi kon payngal saare, payngal buuju maani wal ko. Ye. Ko ɓay? Miɗo janti maa goy. Billahi grand, ko Allah woni ɗumannaaki on ti quoi. Sa on tino ɗaɓɓande hoore mum kadi ko débrouilla hay si on ti. Grand, anndi a jaabaaki lanndal an ngal feƴƴa jooni e goɗɗum goo. Mi wi'i, depuis 2014 ɗa ɗo, duuɓi jelu ɗa ɗo, ko ɗum mi lanndi ma. Duuɓi jelu? Hii, duuɓi jelu 2014 à 2021. 2014 e 2021, mi tanjini tun ko 6 ans ma 7 ans non ka. Mi anndaa de, mi lanndi ma, min mo lanndike lan depuis mi yalti ka men mi woola. Ko 7 ans non. Awa 7 ans an hiɗa ɗo, ɗa ronku no hootira. Grand, min kadi na sago an ko a. Awa, awa grand ɗo on, jama on wi'i ga wo ko wonɗa ko wolde de o a diway woni baape, mi anndaa non. Ok, no woodi kadi woɓɓe goo anndu tun. Wowlu tun anndi, si a wowli, hiɗa waawi faamondirde. Si a wowlaali, e waawataa faamondirde. Woɓɓe goo si ɗa hollude ma punde ma, hara woɓɓe kamɓe ɓe konsindira ma sifa ɗin piiji. O, we, jam. Sa yi goɗɗo, sa yi neɗɗo marɗo 32 ans et quelque noddii ma ɗo, inni no faala ya wallito mo. On kadi tawde ko anngal quoi, maapunde. Sa mi noddii ma, mi jokkindiri kadi, ko fii maapunde quoi, billahi. Min kadi, si miɗo waawno wallude ma, mi walleteno. Kono ɗo, ɗa anndi ɗo, menen ko terre à terre. Min hollay jama on, annda yimɓe ɓen, woɓɓe no mari jawdi haa ɓe faala mo ɓe okkitira. Hara non, sa wowli tawi ɓe convaincaaki, ɓe waawata. Ɓe waawi men haalande, grand. Kala wallitiiɗo lan, billahi, ara wallitike maapiiɗo ni ni, billahi, grand. Awa, numéro ma on ko jelu? On numéro ɗon ko on numéro ɗon souvent sa noddi lan ara nan jogi. Mi inni ya wowlu numéro ma on. Abbolan Yaasin. A annda numéro ma on hakkunde ma e Allah? Mais téléphone taw mi ala grand, billahi, on numéro. La ilaha illallah Muhammad. A non, a inni taw ko numéro ma, a inni kadi ala téléphone. Annde a naati e teena yeeya. Non, na numéro an de grand. Hakkunde ma Allah, ko no wowluɗa taw? Min mi nan ko numéro an, ko min ko numéro an de grand. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cooboti yo galo maasi. Wiwɗa ko numéro ma on ni faala ɗo yo noddu ɗon. O numéro ɗo, mana sa noddi lan ɗo, ka hara mi wondi quoi. Ay ka, ko menen wonda ñallal ngal fop. Gara honno inneteɗa? Min ko Ceerno Mamadou. Ceerno Mamadou? Ceerno Mamadou Diallo, ah. Ceerno Mamadou Diallo. Ceerno Mamadou Diallo. Awa, ala problème. Jooni, mi ndaara e programme ma on, nani? Ok, grand, nan tori on ballal vrai, billahi. Awa, awa, ala problème. Ballal ma ngal, yo ngal laato. Jooni na heɗitima grand, fi Allah. Heɗitoro lan noppi jeɗɗi, si Allah jaɓi. Mi yejjitaali fii ma. Ok, merci. Merci. Ok. Min ko ni fii an on, mi baka. Jama, on yi, woɓɓe non ko ni, min ñande wo ko ni. Kono non wi'uɗon jama, ato en feƴƴude, mettez les commentaires. Mo duwa walliteede, ka mo duwa ka walliteede. Mettez les commentaires avant qu'on bouge sur autre chose. Mettez les commentaires, si ɗen duwa mo wallitaade, feƴƴinen numéro makko on. Appelle-lui avant de le voir bien. Ah, min on dey ɗo, mi wata mo noddude ɗo. O nodditii lan kadi. Allo? Salamu aleykum. Aleykum salam. Alhaji Paykun Sare, on jaaraama. Mi yaali Makka, on jaaraama ɗon e jam. Iɗon e no golle ɗen e ɓeyngu. Jam tun yettude Allah. Alhamdulillah. Ko musiɗɗo ma mo Yembere Mali. E ɓe Yembere ɓen, onon kadi on ari. Naam, meɗen jenti on. Iɗon e jam ɗo. Alhamdulillah. Ah, meɗen jenti. Na? Ko andire to wonda? Kono ari faala ɗum. Non, jooni alaa problème, ha boroɗo. O way wowlede so notti o ilan si ɓuri ɗon wolta en. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Jama yo mi jonno numéro makko on. So ino mi jonno, mi jonna wa. So ino mi jonno numéro suka on, mi jonna on. Mi waɗi ɗo numéro makko on. Ok, y a pas de problème. Haray habbe nodditen mo nani, habbe. Ah, o wi'i non kadi wanaa numéro makko. So on inni de waɗu numéro makko, min mi waɗay ko onon woni julɓe Allah ɓen, wallayɓe ɓen. Ok, habbe nodditen mo. Allo? Oui. Mi yejjiti numéro ma on. Wowli ɗon o numéro ma no mari Orange Money? Ah, no mari. No mari, no mari, no mari, no mari Wave? Non, non, o alaa Wave quoi. O alaa Wave. Awa wol ɗon numéro on jama on ƴetta. Waɗu +221. Ah, 77. Wowlu taw innu +221. +221. Wowlu moƴƴa, utu tundu ko moƴƴa innu +221. +221. 77. 77. 871. 871. 95. 95. 29. 29. Filliti. +221 77 871 95 29. Fillito kadi. +221 77 871 95 29. Accino mi lando ma, sa heɓi ni jiwo jombo ma naɓa ma leyɗe porto ɗa wakkili. Sina wakkili grand. Eh? Acca ɗo ɓengu ma yaha. Grand. Non ko no wotu men naninta ɗum. He, jiwɓe le no yalti leyɗe porto ni ɓe faala jombugol suka ɗa dari. Ah. Hiɗa juuti. Moƴƴa non. Sa heɓi jiwo, a wakkili jombindiro o naɓa ma? Hakkunde ma Allah? Billahi. Hay si mo kaani? I, grand. Mi lanndi ma to anndi aduna welaa fii. Ko jikke ɗaɓɓa na ngari quoi. Hiɗa yiɗi? Ah, si ɗa yiɗi ɗo miɗo waaw ma wallude dey, parce que jiwɓe buy no ari ni, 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 ɓe faalaa ko jomba ɓe. Inoɗa numéro on ko 77 871 95 29 ka. Sa heɓi jiwo, malgré a haajaaka e ɓeyngu ma wonɗo ga on ne? Mo grand yeggutu fii ɗum non. E yewtay woni. Anndi aduna ko sabu, no woodi jiwɓe buy innuɓe yo mi ɗaɓɓan ɓe ɓeyngu. Telen Senegal ga. Haray ɓe, woɓɓe no Ameriki, hara ɓe mari mbuuɗi, woɓɓe no Faransi, woɓɓe no Alman, woɓɓe no Dortmund, woɓɓe no partout. Si tawi non jooni, anndi rewɓe goo no toon, ɓe innay sa jombii ɓe, haray ko kamɓe tun wondata. Si tawi non ɗa anndi, ɗa wakkili e seedugol ɓeyngu ma o wonɗo ga, jokka on ton. Hara kala ko o wi'u ma ko ɗum watta. Si ɗa wakkili, waɗen programme o mi walla ma. Min ɗo miɗo ɗo en, ko walli julɓe, ɗa wakkili. Jooni ɗum non, grand, yewto e ara na ɗo quoi. O, kamɓe ko ɗo ɓe jenti, anndi wonɓe ɓe leyɗe Porto, kamɓe kala ko wolandaaɓe, si ɓe nanaali ɓe jaɓata. Ok, awa. Iɗa wakkili? Si ɗa wakkili, na ɗa wakkili, sa wakkilaaki, na wakkilaaki. Na wakkili, awa, grand. Hiɗa wakkili jombindirgol wonde leyɗe Porto. Anndi non tan sa yahi ton ɓe gollinte de. Si ɗa wakkili ɗo mi ɗaɓɓante parce que jiwɓe buy no halfini an. A ɗaɓɓu grand, on sino faalaade kam, ɓayna ko fenane, on sino faala. O, ɗa mari passeport? Non, non. Ala. Ay carte d'identité mi alaa grand, kaydi jibinande tun mi mari. Anndi non on tigi si jombete ɗo o naɓete taw furay. Ɗa waawi defude? Oh. Parce que ɗum ɗon fof ɓe lanndii lan, anndi woɓɓe no ton si ɓe yahi hara ɓe gollinay ɓe ka cuuɗi, ɓe fittina ɓe haa heɓa kaydi. Hara non a gollay dey, a gollay jemma e ñalorma. Si ɗa wakkili non la waaw ma do ɗaɓɓangol programme o en. A grand ɗaɓɓu nan, parce que on ti no faala moƴƴa non grand, ɓayna ko fenane, ay ka, on ti fittani woɓɓe suudu da, ko men, ko wonɗen ɗo, na to ronkata waɗde ɗum non. Awa grand, alaa problème. Jooni, mi ɗaɓɓante ɗo candidat o. Ko woni jiwɓe façon ko yiɗɗa kon, ko mannequin, a ko bulu bulu, anndi no ga qualité ji ɗin fof. Grand, mi anndi mo anndi jiwo. No, o way anndi no woodi hara ko welata ma, ko ɓernde ma, na yaynu ɗo ko Payku Saare wallu ma, noddoya lan ɗo innugol no, e mi yiɗa ko ni walla ko ni. Anndi na mi walle a wullira lan. Grand, ko meɓi wonno moƴƴi. No wayi wo? Kaani laba fow ɗa faala. Taw tun hara on tikko leyɗe Porto woni. Taw tun timmol moƴƴi jikku mawɗo. Awa, alaa problème, monsieur Thierno. Men ɗaɓɓana on ɗo jiwo hara ko moƴƴa jikku nani. Ok. Haray men waɗi numéro mon o, yimɓe ɓen nodday on. Ok, merci, grand. Merci. Payle ɗen dey kamɓe ɓe jomba e mo ɓe annda la ilaha illallah. Min ɗo, min ni on ka PS TV ɗo, ko feƴƴata ɗo kon, ko luttete filleede. Si mi nantiri ɗum non ka, nde yewtere ɗo ka TikTok. He Allah! Mo kupi vidéo a naɓi TikTok. A wolanay lan hatta kereya. Ye! Hara on nani juuɓe wonɓe leyɗe Porto. Ɓe wi marɗon on ala, kanuɗon ɗo laba. Haray si ko leyɗe Porto wonɗa, haray mo yiɗi haa faɗɗa. Haray himo faala haa feeti. Haray ko ɗum de o holli. Haray non ɗum ɗon, ko mo kala nanu. Kala kadi faalaaɗo mo wallitaade, haray numéro makko on no ɗon. Kala faalaaɗo mo jombude, numéro makko on no ɗon. Kono ma pori ton e worɓe, haray Afiriki ga ɗum no wayi wa buttu kanu. No heewi ga tef. Hii, min, miɗo yaltude waɗugol microderie on. Mi baka, mi addanay on piiji ko tawata. He, Payku Saare so memminike golleeji makko ɗi, siga makko e kanko o baka. Min, ko an ko anndi complexe. Complexe ala, haray juuɓe wonɓe leyɗe Porto, ɗaɓɓe otooje e cuuɗi aro. Suka mo faala ɗo wo inne cappane lan mo tun on jombay ɗo naɓɓo ɗon hara no yaawi sutti. Tongata, min ni on ko zéro arrière. Menen ɗo mo naati ɗo, haray ko ɗum. Haray on nani ko holla kon ɗo. Abonnez-vous et partagez cette vidéo. Ino arde. Are ɗo innu gollan, s'il te plaît, arrêtez. Kono on arrêtata de, menen ɗo ko feƴƴata ɗo kon. Min mi waɗirta de fii ndaarowol an gooto. Min ko mi watta kon ɗo ko fii fow. Fop kala yiɗuɗo, kala yiɗuɗo ko mi watta kon. Ko golle ma. Sa yiɗa yahi goy. Ɗo si ɗa yiɗi. A ndaari. Sa yiɗa, a acci. Min ɗo a arata ɗo ara ɗa moni. Ɗo a acciday lan e hoore an ka PS TV ɗo. Ɗo ala, ɗo gooto kondisata lan ɗo. Ko si mi yaari ka Paykun Saare Officiel to, ara wi'a ton wala miɗo jonnu ma ordu. Kono ɗo, ɗo a accay mi waɗa ko welatanmi ko. Ɗo a accay si paƴƴa si lamma. Miɗo faala ɗo 10 000 abonnés ɗo yo weetu. 10 000 abonnés o page ɗo, ɗo yo weetu. Ko ɗum mi faala. Ay lan anndi lan wondi e jamaa on. Haray musiɓɓe ndarooɓe Paykun Saare, hiɗon weltana Sama Kalala e golle men ɗen, e programmeuji men ɗin. En accata dey. Haray musiɓɓe ɗo yawde non e tigi tigi on. Hewtugol makkanera o ƴetta haala. Haray miɗo hollude on ko fewndi ko. Musiɓɓe, Paykun Saare no wa'i non, e no woniri non. Ko mo ndaarali mo goy maapi. Min ko mo ndaarali lan moni. Ko mo ndaarali lan humpa. Min ko mi ɓii ndaareteeɗo. Min sa ndaarali lan ɗum no wawa muusu reedu. Mo sutti lan accata, ko mi payngal keccal. Yiɗaaɗo kadi. Sa ndaarali lan goɗɗo fillitanto ma. Hee, min ko ɗum mi accaaka. Mi waya hoore am, Ibaka. Ɗo kala arɗo ɗo ɓe huuwondira e on tigi. Golliden net. Golliden ko yoni. Net. Netti, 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 netti. Haray, eɗe ɗo nani. Pendant toute l'opposition, c'est le professeur Sow qui était ancien ambassadeur. Beaucoup de n'est pas de S'il vous plaît, vous avez Bandiiji. Mi holla on ko puujondiraa kon ka 16 RPG. Ay ɗum ɗo ɓe hollata. Ɗum ɗo ɓe hollata on ko puucondiraa ka 16 RPG kon. Kono menen, fus si laawortaa men. Ɓe beppondiri ka 16 RPG haa yoni. Délinquance yiidi. Ko ma faccondire. Awa heɗe ɗo nani. Heɗitee ɗo tan. Ce qui vient de se passer là va prouver ce que c'est que le RPG. Beppondirano de. En 2015, avant de reprendre la paix, Ko anndirton o ko ƴiiƴan palla, makanera. Makanera kala ko haali ko muskila, heɗe ɗo nani. S'il vous plaît. Ɓe bebondiri, ɓe faccondiri nder ton, urgence, urgence. Hey, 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 golle, hey, ɓe piiri. Hey, ɓe ukkondiri. Hey, ɓe bebondiri. Ɓe bebondiri, hey, ɓe bebondiri. Aha, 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 ka RPG. Adi ɓe yaltina ɗum ɗo. Menen ko menen mari ko yaltata ko. Menen addanta yimɓe ɓen ko feƴƴi kon ton. Ɓe bebondiri. Oya wii ko Damaro laamoto. Oya wii wanaa Damaro. Awa heɗe ɗo nani. Ɓe weccondiri. Hey. Hey, ɓe jama partage. Ɓe bebondiri ka sere RPG. Hey, hey, hey. Hey, wo sécurité. Sécurité. Ɓe noddi sécurité. Sécurité. Sécurité ka nder 16 RPG. Ɓe weccondiri. Ey, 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 jama, ey. Ey, ey, kulle ɗen, ey. Hey, hey, ye, ye, hey. Hey, hey, ɓe piiri. Ɓe piiri, ey. Hey, ye, ɓe ferkele. Ye. Hey, hey, haaju. Hey, ye, kulle. Hey, kulle ɗen ko woni huude. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulle ɗen bebondiri. Kekuuje ɗen ukkodiri yo jama, hey. Hey, haaju. Hey, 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 haaju. La ilaha illallah. Kulle ɗen piiri. Faabe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Menen ɓe laamu men lagine hara men feetu. Kulle ɗen piiri jama. Kulle ɗen ukkodiri. Hey haaju. Hey. Ereyo. Ye. Hey, hey. Hey golle. Hey golle. Hey, ɓe piiri. Ɓe piiri faabe. Hey. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Iskin. RPC. Ye! Ye! S'il te plaît, Payku Saare, envoie-moi ton numéro. Awa ƴettu ɗon. Habbo mi naɓane nani. E Allah, ɓe weccondiri. Ɓe weccondiri, sere RPG ukkondiri yo ƴama, walle men. Nene an, nene, nene, piɗun no hulɓini. He, RPG, RPG ɓe ukkondiri nder to yo ƴama, hey. He, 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 hey, hey, hey. Hey, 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 ah, hey, gere, hey, ɓe piiri, ɓe piiri, ɓe piiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hey, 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 haaju. Hey, haaju. Ɓe piiri, ɓe piiri, ɓe piiri. Ah, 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 ah. Hey, no numéro an on, ƴettee ɗon. Ɓe piiri, ɓe piiri, ɓe piiri. Ɓe piiri, hey, hey, haaju. Faabe. Hey, ɓe piiri, o ɓe waray mo ka ndera. O ɓe waray mo. Hey, la ilaha illallah. Faabe! Faabe! Ɓe weccondiri. Dakkali ɗi weccondiri. La ilaha illallah. Dakkali ɗi weccondiri. Faabe! Faabe men, faabe, faabe. Dakkali ɗi ukkondiri, hey. Hey, hey, ay. Hey, c'est des jamais vu. Hey. Ye. Hey, ɓe piiri. Faabe. Dakkali ɗi weccondiri. Ye, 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 ye. E taw ko on boni. Acce, acce en feƴƴi. Allo? Allo? Hey, ɗannin ɗon non wowla. Sago maɓɓe ɗun ɗo na yo feƴƴine. Partagez, s'il vous plaît. Sago maɓɓe ɗun ɗo na yo feƴƴine. Sago maɓɓe ɗun ɗo na yo feƴƴu, feƴƴay le net. Feƴƴinay net, feƴƴinay. Feƴƴinay programme on. Yee dakkali ɗin ko woni huuwude. Yee haaju. La ilaha illallah. Yimɓe ɓen no hawni. Hey, dakkali ɗin ko woni. Hey, hey haaju. Hey, hey muskila. Hey masiibo. Catastrophe. Hey, hey maninka. La ilaha. Na mere men meeɗi wiide ɓe alaa hakkil, hari jama on hoolaaki. Hey, ɓe no faaɗi hakkil. Rugi mo Alfa, hay siɓɓe ma ɓen ko woni huuwude. Hey, hey, ɓe piiri, ɓe piiri. La ilaha. Waade feere fuuturu. Ɓe piiri. Hey, hey, yaaji. Ɓe piiri. Hey. Wo menen men anndaa politique, kono ɓe weccondiri. Civilisation zéro. Eh? La ilaha illallah. Ɓe ala, woɓɓe kañum kadi no fiddi quoi. Si ɓe hendike numéro ma, ɓe noddete. Ah, allo? Hey, hey, haaju. Mi bulokete jooni, an kay ɗa waawa heɓɓirɗo bonisi. O menen men anndaa politique ne, kono men piirata. Makanera, ko Cellou Dalein yennuɗaa, ka yaaruɗaa, wowluɗaa o, ɓe paacinte. Ɓe beebinte haa nantondira. Ɓe beebinte, ɓe weccinte Makanera. Hey, hey, haay. Piiri, faabe. Tamaro, s'il vous plaît. Dakkali ɗi piiri. Hey, hey, yaaji. Rugi siɓɓe ma ɓen piiri. Ça va, ça va. Mon numéro. Dakkali ɗin piiri. Hey, Haaji. Kay ɓe piiri. Dakkali ɗin piiri. Allo? Allo, allo? Hey, ɓe noddan mi Lagine fii ta mi wowlu. Allo? Sunnu crédit ma, mi publiay mo goy. Allo? On alaa fe, hey, ndaare jama, ndaare, ndaare ko ɓe waɗi huuwude. Hey, hey, ɓe noddan mi fii ta mi ɓe. Hey, FPRPG no maapi. E faalaaka o vidéo ɗo feƴƴa. O feƴƴay net, kala ko gerɗon. O ɗo ne, o ɗo mi feƴƴinay wa aduna o foppu yiya mo. O vidéo ɗo feƴƴa ya aduna o foppu yiya mo. Si ɗon faala, on chargeay crédit. Waɗon kala ko faala ɗon. Min Paykun Saare, si mi ari chaque 20 heures, mi ɲabbinay on haa, et puis ko page ji ɗiɗi, wonde mi waɗa ka Paykun Saare, wonde mi waɗa ka PS TV. Sa abonaaki ɗo a tardi, min mi baka, min, si mi ari, mi addoray. Miɗo dérange ɓe de. Min ko min dérange RPG trop. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E no hawni. Ɓe ko haajuɓe, ɓe no ɓakkondira fii partiiji, ey. Ey haaju. Faabe! Piiri! Ey, ey ɓe weccodira. Wo sortez, sortez! Ko kulle, ko kulle ɗi, ko kulle. Hey. Hey, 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 hey. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Hey, kulle ɗen piiri. Eh? Eh? Dakkali. Faabe. Hey. Eh, ko ndi wiyetee ndi Elsi. Terte lan, terte. Kala feƴƴinay. Feƴƴinana yimɓe ɓe. Kala. On noddaali ɗo haa mi ronki feƴƴinde o vidéo ɗo. O vidéo ɗo, kala ko gerɗon feƴƴinay mo. Si ɗon faala, on nodday haa ronko. On anndaa lan goy, min ko min ɓuri on bonde hakkil. Jokku ɗon. O ko yo fof waru. Hey, ɓe piiri. Ɓe warayno, annda ɓe warayno Makadera. Hee! La ilaha. Hee! Hey! Oy! Ndeysaan. Hey, yaay. Hey, yaay. Hey! Hey, désordre. Trouble public. Trouble public. Haray musiɓɓe, ndaare ɗo haa jooni. Hey. Jaako, o journaliste yo ɗo no welan mi, hey. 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 Filme, filme. Filme. Filmu. Filmu hay si ɓe warete. A wakkilike. Hee. E piiri. A musiɓɓe, haray ɗon anndi ɗee payle communicantje dorogerje, payle donsooje huɗaaɗe. Ɓe beebinay makanera o, ɓe weccinte haa yona. Ɓe weccinay makanera o ko yoni, habbee tun. Makanera o ɓe beebinay mo haa o nantondira. Ɓe weccinay mo. Parce que makanera o, ko neɗɗo mo alaa needi. Haray ɗon anndi, ɓe no formi front. Front on wo ko front pour libérer Alpha Condé. Awa jama, hannde mi haalna on ko feƴƴata kon au sein de RPG ɓe, ko haaju yimɓe la'i fuu ɓe mottondiri ɗo. Ko ɗum waɗi si min ni Colonel Doumbouya yo rew reweteeɗe ɗen fop, o areta ɗi bandiiji ɗo. Ko ɓuri yaawude. Ko ɓuri yaawude, ko ɓeynata kon à l'immédiat, o duwa aretude ɓe. Ko ɓuri yaawude non. So aretaali ɓe, ko ɓe bonnata leydi ndi. Yaawude, ko ɓeynata kon à l'immédiat. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Ko ɓee ɗoo bonnata leydi ndin, ko ɓuri yaawude. Ɓe bonna programmeji ɗin. Ɓe bonna kala ko annduɗon hino yaadude e leydi la Guinée ndin. Ɓe bonna kala ko tawɗon non anndi. Ça va aller avec la Guinée. Jooni non annde, jannganan ko Damaro inni kon. Damaro wi'i, Damaro, je ne joue pas, laissez Doumbouya l'ignorer et laisserez faire le tour du haut et bas. C'est le moment pour les Guinéens de se rassembler. Et, s'il vous plaît. Habbeede. Accano mi lanndo on. Oo ɗoo ko gorko ni taw kaa ko debbo? Oo ɗoo ndaare mo taw o. Oo ko gorko ni kaa ko debbo e? Ay mi ronko anndutude on annditi o. Oo ko gorko ni kaa ko debbo? Mi ronko faamude taw. C'est femme ou madame? C'est garçon? Alaa ka ɓee ɗoo fotti o gere waɗay. Ko ɓee ɗoo fotti o gere waɗay. Haa. Ɓee ɗoo kala ka fotti gere waɗay. Aray Damaro holli. Wo kanko. Damaro holli Colonel Doumbouya se voit fonder maintenant des menaces d'ouvert de ce pays. Haray kanko Damaro holli, haray o menasi Colonel Doumbouya fii accutugol Alpha Condé. Haray non ko wiyetee Damaro, o bandiijo ɗo, o bandiijo rebellejo, o ɗo o menasi Colonel Doumbouya, ka fewndi ɗo ni. Ay mi haalanno Colonel Doumbouya, atto hewtude hannde, yo waɗu ɓe alerte. Yo waɗu ɓe alerte. Ay non jooni ɓe waɗi ordre waɗugol birdi birdiire. Ha? Yawgol kadi hara waɗa hay masque. Ɓe respecta ko président Doumbouya holli kon. Colonel Doumbouya wi taw fii COVID-19 on, yimɓe ɓen no doit waɗugol distance de sécurité. On faami? Hannde on yi'i ɓee ɗoo, ɓe fop, ɓe fotti ɗoo, alaa waɗɗo bavette ka kine mum, suuɗi kinal ngal, alaa portuɗo ɗum ɗoo. Ɓee ɗoo fop ɗi bandiiji ɗoo, ɓe mi holla on. Alaa waɗɗo bavette. Alaa waɗɗo kun ɗoo ko kine mum. Hiɗon anndi le, dernier décret laamu ngun, ha, ɓe haalanii ɓee ɗoo, ta ɓe waɗu trouble public. Jooni non ndaare ɗoo bandiiji ɗin fof. Ko ndu ɗoo wonnoo ministre de la sécurité o. Ɓe fof hiɗe ɓe ɗo, hey. Ko ndu wonnoo Damantan Albert Camara, hino ndu. Hindu fayindiri ga koyɗe. Ko ndu itta, pullo on watta. Jooni non, ɓe weltaaki. On yii bandiiji ɗi fof no nder ga, ɗi heewi ga. Ɗi heewi ga tef, ɗi heewi ga. Sitotaako. Ɓee ɗoo non, Colonel Doumbouya duwa hay ka e miijitagol. Mo duwa ɓe aretude ko ɓuri yaawude. O areta ɗi bandiiji ɗoo ko ɓuri kon yaawude. So aretaali ɓe, hay marché on Nzérékoré, ko sunna kon. Si Colonel Doumbouya areti ɓe, ɓe woolanay mo. Kono si Colonel Doumbouya huli wowleede nden, walla menace on, O arrêtaali ɓe, ɓe tardinay hay laamu ngun, ɓe tardinay élection ji ɗin, ɓe tardina kala ko fokkiti la Guinée. Je réponds pas à n'importe qui. Je peux pas répondre à n'importe qui. J'ai pas le temps de répondre à tout le monde. Je suis un jeune qui est trop, trop, trop occupé. Mi alaa temps buy. Donc, salut, assalamu alaikum, mon frère, j'espère que tu vas bien. C'est nous, alhamdulillah. J'aimerais parler avec toi dès que possible. Ok. Y a pas de problème. Je vais parler avec vous aussi. Eyno ɗo bandiiji ɗi. On yiɗi heewi nder ga. Ɓee ɗo fop, Colonel Doumbouya no duwa arretude ɓe. On anndi, ber ko Colonel Doumbouya nomini kon fow, mettaali lan. Ko hay si o ƴettuno ɗi bandiiji ɗo waɗi ɗi ka gouvernement makko, mi yaltanayno mo ko o yiɗa. Kono ay tawi wanaa golluɓe e gouvernement Alpha Condé on o waɗi. Parce que ko ɓe ɓuri wonde dangereux. On faami? Ko ɓe ɓuri wonde dangereux dans la société. Jooni non ɓee ɗoo, kala nun si o ƴettuno wano Damantan walla ko nannditata e maɓɓe, o waɗi ton, o ukkayno ɓe problème. Jooni non hannde, Colonel Doumbouya no duwa noddude ɓe, wowlana ɓe ko naatata e noppi maɓɓe. Ko wonanta ɓe sincère et clair. Sinaa ɗum ɓee ɗoo, en daroto enen ɗoo haa ɓe bonna laamu Colonel Doumbouya ngun. Min non itti ɗoo, mi décidi, mi yahay mi wallitoo Doumbouya. Si Allah jaɓi. Terre à terre. Parce que ɓee ɗoo watta jiiɓude laamu ngun. Ɗii bandiiji ɗoo men jokkay ɗi haa ɓe arrêta ɗi. Hi? Honno ɓe watta ƴettirde tour du public, ɓe waɗa e saare nde, ɓe waɗa désordre. Awa ɓe décidi o ɓe waɗa e Doumbouya coup d'État. Hee, ɓe naadi Donso e saare nde. Colonel Doumbouya, men mi no nani. Il faut te remuer. Wonu prêt nani. Ɓe ɓowɗa ɓe nii de. Ɓe ko yimɓe dangereux. Ɓe naadi Donso e saare nden fii déstabilisugol ma. Awa ɗoo non, ko ɗoo mi interpellata Bala Samoura à la gendarmerie. Waɗee patrouille e saare nden. Ministre de la sécurité on, waɗee patrouille. À partir de 0 heure, kala mo hoccuɗon ka hoore laawol alaa carte d'identité, maree mo nani. Kala mo hoccuɗon ka hoore laawol, tawi on tigi alaa carte d'identité, yahee maroyon mo, ko min jonni ordre. Paikoun Sarre a donné l'ordre à partir de ce soir. J'interpelle Bala Samoura et le ministre de la Sécurité de mettre un patrouille à la capitale. Waɗee patrouille e hoore laawol ngol. So yii troupe no seppa, à partir de 0 heure, à partir de 23 heures, hors de pièce d'identité, arrêtez la personne. Ko min jonni ordre. Taw jalu non ko yaala an kan. Taw minimise de. Min ni on itti ɗo, on yiyata ɗo Fabu, on yiyata ɗo Bafoy. Sabu na ɓen no tanƴini, ɓe ñiiɓi ka poste ji maɓɓe. Ɓen ɗon on yiyata ɓe ɗo, ay ɓe ittaaka. Ni, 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 sago maɓɓe na yo ɓe holle ɗo, on yiyata ɓe ɗo mukko. On yiyata ɗo Fabu, on yiyata ɗo Bafoy. Ni, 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 ɓen no hooli kañum ko militant RPG. Kono ɓe yaltata. Fewndo ɗo ni ɓe wi'o ko kamɓe CNRD woni golludugol. Je demande à Bala Samoura, le champion, le haut commandement de la gendarmerie nationale. Je demande à monsieur Bassir Diallo, ministre de la Sécurité, de mettre les patrouilles à partir de 0 heure, à partir de 23 heures, quiconque sort dans la capitale, hors de pièce d'identité, mettez la personne en arrêt. Ko ɗum woni nder ton. Yo ɓe arrêtu ɗi bandiiji, parce que ɓe naadi Donso e capitale ngal. Fii déstabilisugol Colonel Doumbouya. À la immédiat. Donc, ɗum ɗon kadi ta jama on minimise, haray ko toriɗen kadi jama on, he. Gooto ɓe monanaaki ɓuri wiimi e awa. Ay non ɓe tawi, ɓe ndaari, ɓe tawi Doumbouya no ƴetti fii men on. Ɓe ndaari, ɓe tawi Doumbouya birdi birdi alaa. Ɓe faalaa mo ittude e laamu, wo ɓe faalaa mo waɗde coup d'État. He, on waray men fop. On wariray men wa, he, fijiree men. Haray miɗo tori force spéciale on fof wonde sempere. Paati non kala mo on hoolaaki. Butti non mo ayona. Ɗum alaa pullo walla soso walla maninka. Kala affrontuɗo Doumbouya ɓe weccin mo. Ɗum ça soit clair. Haray ko ɗum musiɓɓe. O page ka Paikoun Sarre officiel ɗo. Ɗon anndi on page ɗo nini ni ɗen fokkitani 200 000 abonnés. Ɗo non ko PSTV. Kala yiɗuɗo lan, yiɗi ko mi watta kon, faalaaɗo no mi woniri non, haray miɗo tori ma abonogol ɗo, partage. Ɗo ko guide wonɗo. Ɗo ko réalité. Ɗo birdi birdi alaa. Haray musiɓɓe, chers Guinéens, chers compatriotes, surtout an wimi e Awa. Ta welsindo de. Wata welsindo nani. Wata weddito nani. Wata croiser bras. Ɗi bandiiji ɗo ko dangereux. Colonel Doumbouya tun gaynantaaɓe. Haray ko mi toroto ɓee ɗoo bandiiɓe, mi holli on hiɓe woni dangereux, ɓe menaci Colonel Doumbouya. Ɓe wi'i mo o so accitaali Alpha Condé, ɓe waɗay guerre e nder leydi ndi. Si ɓe wi'i non ɓe waɗay ɗum, Colonel Doumbouya, s'il vous plaît, ne minimise pas. Quand quelqu'un déclenche guerre contre un président de la République, wata accan ɓe nani. Nodduɓe, ñaawaaɓe, naɓaaɓe ka tribunal, ɗi proposeji ɗo, en accantaaɓe ɗum. Hii, ɓe yaha yaadu Usmaani Ñeelo, si maayaali. Ɓe kondanete ka Usmaani Ñeelo e kondana ɗon, damaro en. Ay ɗum ɗo marsata. Mais yii ko huwondirɗon kon, hay on anndaa ko mbo woni hooreejo on, ɓe piira ton. Haray Colonel Doumbouya wakkilo. Meɗen wonan ma, meɗen wontidi e ma. Min non si mini miɗo ɓaawo ma, miɗo ɓaawo ma de. Et puis kadi ko ndaarta lan kon fof no wonan ma. Hakkunde Yalla. Haray dutto alaa. Haray ko toriɗen fop. De gauche à droite. Guinée, imme. Imme de! Imme anndi ɗon RPG ko ɓe geri en kon 2017, 2015, 2020, marsata. Si ɓe fijiri en foppu maɓɓe en sokay ɓe. On va les mettre en prison. Parce que ɓe watta arugol ɓe bonnita ko Guinée ɓe ɓen faalaa kon. Yimɓe ɓen no yiɗi Doumbouya. Hi, kon ɗum metti ɓe. Ko ɓe sunniri marché on géré kore men anndi, janngo mi aray mi détailla fop. Damaro en ko complice sunnugol marché on géré kore. On inni on redikilay laamu CNRD ngu. Ɓe sokay yo. Ɓe arrêtay yo. Et puis kala e maɓɓe ɗum ɗo ko désordre total. On yitta ko ɓe woni kon piirude ton. Hi, no hulɓini. Hiɓe weccondira ton. Hiɓe soofondira ton. Ha? Hiɓe beppondira. Ha? Hiɓe soofondira ko yoni. En accanta ɓe hannde kadi. Hannde kadi en accanta ɓe ɗum. En jaɓata ɓe ara. Ɓe waɗa désordre on e nder saare nden. En jaɓata. En jaɓata few. Ato non mi waynitaade ɗo, janngo mi addana on ɗo photo Makanera. Ko wi'i alaa marsude ɗon. Depuis Alpha Condé yahi, o alaa heɓude programmeji makko ɗin. Haray piiji ɗin no kalori mo. Oto alaa, piiji ɗin fop makko no kali. Haray ko ati kon, ko ɗo mi salminta kanko président Umaru Sissoko Embalo, président neɗɗo moƴƴo. Ay ɗon anndi, ha, pullo on ka laami wo gasay. Kala ka pullo laami, haaju marsay. O yii, wata on sikkito ko pellet. O yii ɗo ko lanɗo on Ameriki, Joe Biden e président Umar Sissoko Embalo. Ha, ɗum ɗo non no taƴini on reedu dey. Haray musiɓɓe ta lanndito. Ɗo ko président Umaru Embalo, le président de la République de Guinée-Bissau, e président américain Joe Biden. Hii, ha ila, hunduko haalaaji ɗin fof woltaaki. Eyno jama, ɗum ko teddungal le mon. Yo wel mo mettata. Haray ni Alpha Condé no ka carton. E Umar Sissoko Embalo no yaha yiida e présidentji ɗin Amérique ga. Gol ngama, a barkinaaɗo, na sama kala. Hey jama. E ɓe waɗa ga selfie. O ko men postu ka Facebook. Men holla jama o wala. Tout va bien. Haray ko ɗum, musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare, foppu yo welto, wakkilo. Haray combat on lannaali de, combat on siwa lanna. Few. Haray non, si a faalaaka ratude vidéoji an ɗin, désormais, nous sommes là sur PSTV. Et pour certains temps aussi, hein, nous sommes là. Haray kala faalaaɗo lan ndaarude, yiɗuɗo ko mi watta kon, wonani, tawata ɗa layki, harati adore. Haray miɗo tori ma, abonogol ɗo, abono, layka, partage. E ko ɗum woni nder ton, haray musiɓɓe on foppu ɗon weltana. Nokku kala ko wonɗo, mettez le cœur. Ndaare live ɓe goo no ara ɗo, no waɗa ɗo bébé Dio e moni ko yimɓe tarduɓe. A moni? Kono muusuma. E Allah ta mono. Faut pas te fâcher. Mone o nafata fus. Min ni on o numéro an ɗo, accee noddugol mo, si lan moment en direct. So jaɓaali non, jokkon ɗon. Jokkon ɗon haa ñande goo, mi holla on ɗo ka Ba Mammadu yewtuno yewtere. Ato en muutaade, heɗito ɗon ɗo. Voilà. Qu'est-ce que je vais faire à partir de maintenant pour l'unité ? Heɗitee ɗo. C'est une bonne question parce que beaucoup de gens en parlent. Toute la base, tout le monde dit, mettez-vous d'accord. Heɗitee ɗo ko Ba Mammadu ni. Tout le monde est d'accord qu'il y ait une seule liste, qu'il y ait un seul parti, qu'il y ait un seul candidat. Tout ça, je crois que démocratie, c'est le choix. L'électeur doit être capable de choisir. Mais s'il dit à chaque fois, vous qui voulez le pouvoir, mettez-vous d'accord, c'est pas un bon système. Wallahi. Le système, c'est que toi, tu dises, moi, je veux un tel, je me mets derrière lui. S'il y a beaucoup de gens derrière cela, l'autre ne sera pas candidat. Alors, moi, je suis d'accord pour l'unité, mais c'est pour gagner. C'est pas l'unité pour qu'on s'asseye seulement derrière un seul parti, on est content. On peut avoir un seul parti, on sera battu. Donc, encore une fois, cherchons à gagner. Allô? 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 Eyyo, kan anndi ko moni, jokkuɗon. Donc, la première question qu'on m'avait posée, c'est qu'est-ce que je vais faire à partir de maintenant pour... Il y a des gens qui n'arrivent jamais à comprendre le tic-tac. Donc, ils sont tellement là à nous mélanger. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, chers abonnés, merci beaucoup de m'avoir suivi. Merci beaucoup de partager ces vidéos. On est ensemble. Chaque 20 heures, on se retrouve sur PSTV. Et donc, restez connectés ici. Toutes nos pages sont disponibles. Mais actuellement, on va bosser ici encore. Donc, restez connectés sur cette page. Nombreux d'abonnés, nombreux de likes et nombreux de partages. On est ensemble avec vous, Paikoun Saré à sa force tranquille. Donc, sans vous, Paikoun Saré n'est rien. Restez connectés sur cette page. Chaque 20 heures, on se retrouve ici. Je vous embrasse. On se retrouve à 20 heures. À partir de 20 heures demain, Inch'Allah. Ici, ça va faire de ouf. Bye bye. Je vous embrasse.